dîm gorau Cymru. Caerdydd sy'n ymosod efo Fiona Barry mlaen, Billingham! Yn selio'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr! Barker, a mae Barker wedi bod yn glyfar! A Rosie Hughes sy'n rhoi i mewn. Dyma Cae Cooks yn rhoi Caerdydd ar y blaen. A mae'r bêl gan Smith. Syniad da! O, bobl bach! Lily Billingham. Billingham o bell i gefn yr hwyd. Tyglu'n troi. Ar ergyd na diwedd i go'r hwyd. Wow, Francis Jones. Dau dîm sydd wedi gwthio ei gilydd trwy gydol y tymor. Ac heddiw, wel, gall Wrecsam ennill y Bencampwriaeth am y tro cyntaf yn hanes y clwb. Ond mae yna dal obaith i Caerdydd i ddal gafel ar y tlws i ddal gafel ar y Bencampwriaeth. Ie, croeso mawr ato ni a chroeso cynnes iawn i'r Cae Ras yma yn Wrecsam a mae Owain Tudur-Jones yn cadw cwmni i ni ac am brynhawn sydd o'n blaenau. Fel o'n i'n gweud, Wrecsam o bosib yn gallu codi'r tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. Ond yw hwnna ddim yn mynd i fod yn hawdd yn erbyn Caerdydd? Na, ddim yn hawdd o gwbl. Caerdydd ydy'r tîm dros y blynyddoedd. Da ni wedi arfer weld amser yma'r tymor yn dal gafal ar y tlws. A mae hynna yn bosib dal i fod iddyn nhw. Felly, fydden nhw'n dod yma heddiw yn meddwl, mae dal yn dwylo ni. Os allan ni gael buddigoliaeth yma, ond dwi'n meddwl fel neutral, di hyn ddim diffyg parch i Caerdydd o gwbl. Pan ti'n gweld un clwb yn ennill dro ar ôl tro, mae wastad yn neis fel rhywun arall. Felly, gobeithio fydd y tîm cartra'n gallu gwneud y joban heddiw. Wel, dyma'r sefyllfa o ran y gynghrair. Felly, ar ôl meiddi Abertawe o 7 gol i 1 yn yr wythnos, mae Wrecsam nawr 2 bwynt yn glir uwch ben Caerdydd. Ond, gêm gyfartal, neu os yw Caerdydd yn fuddigol, wel, fi eithi lawr i ddiwrnod olaf y tymor pen wythnos nesaf. Dyma ni te. Newn ni drafod mwy yn y man, ond yn gyntaf o beth am i ni glywed gan y rheolwyr. Mae Ian Derbyshire a Jenny Sugarman wedi bod yn siarad gyda Fiona Luned. Well, Jenny, it's a big day for Wrecsam today. You could secure the title with a win. Does that bring an added pressure? I think there's pressure every week from ourselves internally because we like I've said before, want to prepare to win every game, expect to win every game and then try and go and win every game. So today's no different in that respect. I said I know that the club and the fan base and everything are obviously very excited for today, but at the end of the day it's a game of football, no different to the others that we've played all season, and we need to treat it that way and go and try and deliver on our game plan. Ian, you are the defending champions, but today could be the day that you lose that title. How determined are you to make sure that doesn't happen? Yeah, it's definitely something that we're aware of. For us, it's like every game, we're just going for 3 points. So I know the stakes are high, but this is what we play football for. This is what we're a part of this league for. And, you know, we're defending champions and we want to retain that title. You're back, of course, at the Cae Ras today. What kind of difference could this home crowd make for you today? Our home and away support has been fantastic all year. We know how much it means to them. We know how much it means to the town, and we know that they'll be loud today, and there'll be a lot of extra people in the ground today that perhaps haven't been to one of our games before, so we just hope they're entertained. I'm sure you'll be hoping to carry the momentum from those back-to-back wins into today. Definitely. You know, it's important that we managed to get to this point, to have the opportunity to win today, to potentially win the title next weekend. So we've put ourselves in a very good spot, and for us, we know 3 points is everything, so that's our aim, and we're excited for the game. What a great day, what a great spectacle this is going to be, and I'm sure for the neutral it'll be a fantastic game for us, just about getting the job done. Y ddau rheolwr yn barod amdani, felly reit Owain, 2 chwaraewr sydd yn dechrau heddi. Ni'n mynd i ddechrau yn gyntaf gyda Wrecsam, Ffeinocs, wel am dymor mae hi'n cael ar hyn o bryd, a mae wedi bod ar dan yn ddiweddar. 12 gol ers mis Ionawr i'r dreigiau, sgoriodd i 2 gol yn y fuddugoliaeth yn anerbyn Abertawe. Hon yw'r un, mae Caerdydd moyn cadw'n dawel heddi. Ie, yn sicr, ond ddim just i hi, mae yna gyfuniad, mae yna opsiynau gwahanol, ond mae Knox wedi gwneud gwahaniaeth mawr, dwi'n meddwl. Mae wedi adio rhywbeth gwahanol i'r llinell ymosodol, sydd wedi bod yn sgorio goliau dros y blynyddoedd efo chwaraewyr fel Rosie Hughes, ond mae Knox yn dod yn rhywbeth gwbl wahanol. Yndi, mae'n gallu bod yn uniongyrchol, mae'n gallu cario'r bel yn dda, a dwi'n licio'r ffaith i ddim ofn seithio bell.
Mae'n gallu sgorio rhyw tapyn bach, ond yn aml iawn o bellter hefyd. Sy'n just yn golygu, mae gen nhw chwaraewr yn fanna sy'n gallu creu rhywbeth allan o ddim byd, a mae hynna wastad yn werthfawr iawn. A mae'n joio waren erbyn Caerdydd, 2 gol yn ei 4 gêm diwetha yn erbyn yr Adar Gleision. Wedyn ni, o ran i gwrthwynebwyr nhw, wel, y seren ifanc dal yn ei gymryd ddod, Lily Billingham. 5 gol iddi hi i Caerdydd hyd yn hyn y tymor hwn, a mae'n fach o wain, ond mae'n mor effeithiol i'r Adar Gleision. Yndi, allweddol i Gaerdydd. Mae'r gallu sy'n ganddi, dim ots be di'r safle, os mae'n chwarae'n ganol cae, os mae'n chwarae chydig bach uwch, mae'n gallu cario'r bêl yn dda, mae'n gallu rheoli tempo mewn gêm, mae'n gallu creu a mae'n gallu sgorio, sydd yn golygu os ti'n cyfuno bob un o heina, mae'n dipyn o chwaraewr. A dwi'n meddwl i Gaerdydd rwan, os maen nhw'n mynd i wneud yn siŵr, maen nhw sydd yn dal gafal ar y gyngrair, mae Billing yn mynd i fod mor bwysig heddiw a'i dylanwad hi ar y gêm. Ie, dyma ni te. Mae'n brynhawn enfawr i'r 2 glwb yma. And your usual reminder that we do have English language commentary available for this one. Nick Parry, well, he's in the company of former Wrecsam player Mia Roberts. I'm sure they would love to have your company over there. Ac yn y Gymraeg, wel, dyma ni. Mae'r haul allan yma yn Wrecsam. A mae Owain Tudor-Jones yn mynd i fynd lan i gael y cwmni i Fiona Luned. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Yndi, mae'n hael allan, ond mae yn oer yma yn y gogledd ddwyrain. Croeso ata ni i'r Cae Ras ar gyfer gêm gartra ola, ond un Wrecsam y tymor yma. Ac am achlysur sydd ganddo ni hen yma. Heddiw ydy'r diwrnod lle alla'r tîm cartra ennill y gyngrair am y tro cyntaf erioed. Ond yn benderfynol o'i hatal nhw rhag gneu hynny, mae'r ymwelwyr wrth gwrs, Caerdydd, Bencampwriaeth y 3 thymor diwethaf. 2 bwynt o fantais sydd gan Wrecsam ar y brig gyda 2 gêm weddill. Felly mae'n rhaid y Gaerdydd gael canlyniad heno mwyn mynd ar ras i'r penwythnos olaf. Dyma'r 11 sy'n cychwyn i'r 2 dîm heddiw. Mae rheolwr Wrecsam, Jenny Sugarman, wedi gwneud 1 newid yn unig i'r tîm drechodd Abertawe o 7 gol 1 nos ferchad. Mae Maria Mahmood yn cychwyn ar ôl dod o'r fainc a sgorio ganol wsos. Ac fel mae'n digwydd, mi oedd gêm diwethaf Caerdydd hefyd yn fuddugoliaeth dros Abertawe. Mae rheolwr nhw, Ian Derbyshire, wedi gwneud 4 newid i'w dîm o. Mae Ffion Price, Kerry Walclett, Shannon Evans a Michaela Cook yn yr 11 cychwynnol, a hynny yn lle Lisa Owen, Mackenzie Olden a Amy Long sy'n disgyn i'r fainc, a Madison Perrett sydd ddim yn y garfan. Ie, y siap da ni'n disgwyl gan Wrecsam, tebyg i Gaerdydd, y 3 yn y cefn, hollol gadarn, a wedyn mae yna ddigon o brofiad yn ganol cae, Lily Jones wrth gwrs, ond yr opsiynau yn y llinell ymosodol. Dyma sy'n gwneud y gwahaniaeth. Mahmood, Barker a Knox, mae yna chydig bach o bob dim yn fanna, a bydd Gaerdydd yn gwneud yn dda iawn i gadw'r tair yna yn dawel. A wedyn Caerdydd, siap, tebyg iawn, fel o'n i'n sôn, Bowen, Jenkins ac Evans, just yn arwain yn y cefn yna, ond wedyn y llinell ymosodol yna, ydy Billingham yn gallu cael ei hun ar y bêl, ydy Barry yn gallu cael dylanwad efo'r hediadau hwyr i fewn i'r cwrs Cosby, gawn ni weld. Ie, reit yn y canol y fama. Y rheswm pan dwi'n teimlo Wrecsam ydy'r ffefrynnau, a pan dwi'n meddwl Wrecsam neill ennill, y capten, Jodie Bartle, mae hi'n arweinydd. Mae hi'n chwaraewr sydd wedi dod i fewn i'r clwb, a sbi agos ydyn nhw at ei gilydd. Gobeithio bod nhw'n ffraen ar ryw ffeit cyn i ni ddechrau. Ond o safbwynt Caerdydd wedyn, tebyg i Bartle, fel capten Wrecsam, yn capten iddyn nhw Hannah Power. Hi fydd yn arwain yr hydl bach yn fama, a hi fydd yn arwain y tîm. Fydden nhw'n gobeithio at fuddugoliaeth hanesyddol. Mae'n neis cael chdi wedi ymuno efo fi yn y blwch symlegu noswaith dda Owain. Sam stop, sti, sam stop. Allan o wynt chydig bach yn dod fyny'r grisiau, ond na, pleser gael bod yma. Mae'n gadw bod dipyn o noson. Richard Liwraid yn cadw trefn ar y 2 dîm hen yma. Mae o'n barod i gychwyn pethau yma ar y Cae Ras. Gêm enfawr Owain. A dyna ni'r chwiban gyntaf, Maria Mahmood i Wrecsam. Mae'r 2 dîm yma wedi cyfarfod 5 gwaith ym mhob cystadleuaeth yn barod y tymor yma. Caerdydd di curo 2, Wrecsam di curo 2,
gan gynnwys ar gicio'r smotyn yn ffeinal tlws yr Adran, ac mae yna un gêm gyfartal di bod hefyd. Felly mae di bod yn reit hafal yn ystod y tymor. Caerdydd oedd yn fuddigol y tro dwythau'r ddau dîm gyfarfod gan ennill o 2-1 yn rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru. Oedd hynny dechrau'r mis yma. Wrecsam wedyn oedd yn enillydd y tro dwythaf yn y gyngrair. Mi nathon nhw ennill o 2-1 yn stadiwm Dinas Caerdydd hynny fis yn ôl. Maen nhw wedi chwarae gilydd lot dros yr wythnosau dwytha. Sut wyt ti'n gweld hon yn mynd, Owain? Ia, dwi'n disgwyl gêm dyn, yndw, o ran gêm agos. Gobeithio fyna dipyn o goliad. Ti'n just yn gweld o'r eiliad gyntaf. Caerdydd yn enjoyo chydig bach o feddiant. Ond Wrecsam yn penderfynu weithiau mynd nôl i fyny siap, weithiau pwys ar y bêl. A just trosedd fach yma na. Smith chydig bach yn rhy dyn, ond dyma fe o'n i'n sôn am. Wrecsam yn ddigon bodlon, jyst i ista nôl, cadw siap a deud wrth Caerdydd, hei, mae fyny chi dorri ni lawr. Glor ac Cynoc. At Price yn 1-4. Fel oedden ni'n sôn, newid yn hîm Ian Derbyshire ar gyfer y gêm heddiw. Mae'n siŵr bod hi'n anodd i Wrecsam yn feddyliol yn fwy na dim byd, oherwydd nhw sydd ar y brig, maen nhw'n gwybod os da ni'n ennill, ni sy'n ennill y gyngrair. Felly be maen nhw'n neud? Ydyn ni'n chwarae gêm normal, arferol, neu ydyn ni'n ista nôl a gwarchod beth sy'n ganddo ni? Gawn ni weld be fydd y neges gan y reolwr, fel mae'r gêm yn mynd yn ei blaen. Sarah Harvey. A'r tafliad ar yr eslys agosa sychlu oedd yno i dderbyn. Bêl yn cael ei lledu i ochr arall y cae, Maria Francis Jones. Maria Francis Jones newydd ymuno yn mis Chwefror o'r seintiau newydd. Y chwaraewr cyntaf erioed i symud am ffi yn yr adran yma. Mae'n cael tipyn o ddechrau, mae wedi dechrau bob gêm ers symud. Sgorio 1 gol yn y gyngrair a'r gol arbennig yna, os ti'n cofio Owain, yn rownd derfynol tlws yr Adran i unioni pethau cyn iddyn nhw fynd ymlaen ac ennill ar gicio'r smotyn. Ia'n syml iawn, maen nhw wedi cryfhau yn dydi, maen nhw wedi cael golwg ar y gyngrair llynadd a meddwl reit, dyma di'r lefel, da ni ddim cweit fyny na fy Gaerdydd. O bosib iawn, ddim hyd yn oed cweit ar lefel Abertawe tymor dwytha chwaith, ond maen nhw wedi dod â chwaraewyr da i fewn. Maen nhw wedi cryfhau, mae'r fainc yn gry hefyd. Ac fi Wrecsam yn teimlo bod nhw'n sefyllfa wych rwan i fynd ymlaen i gael ei dwylo ar y gyngrair. Yndi, mae yna 7 sy'n cychwyn heddiw wedi ymuno yn ystod y tymor, unai ar ddechrau'r tymor ha dwytha neu yn ystod y tymor. Felly maen nhw yn dîm gwahanol iawn i'r tîm welon ni gan Wrecsam tymor dwytha. Nath orffen yn bedwerydd, dwi'n meddwl bod yn bwysig cofio hynny hefyd, bedwerydd oedden nhw. Llynadd Caerdydd wrth gwrs wedi ennill y Bencampwriaeth 2 blynedd yn olynol. Katie Barker. Yn cael y croesiad at Faye Knox i mewn yn y cwrt Cosby. Knox yn troi. Ceisio cael gwarad o Shannon Evans. Syclu sy'n rhydd. Bas mlaen yn chwilio am Lily Jones. Megan Bowen. Yn cael ail gynnig i glirio. Mae'n cario'r bêl. Hyfryd rhwng Barry a Bowen. Laura Cynoc, Joseph Smith a Faye Knox ar ei pwysau ar brif sgoriwr Caerdydd. Hwnna'n hir gan Niamh Jenkins. Ffyrddiad gan Eifa Syclu, bydd un dafliad i'r ymwelwyr ar yr eslys agosa. Fion Price. Lily Billingham methu cweit rheoli. Joseph Smith yno i gasglu i'r tîm cartra. Sarah Harvey rhoi honna yn syth i Hannah Power. Lily Billingham. Kayla Cook. Mi oedd honna'n drosedd. Yn ôl Richard Wright, y dyfarnwr. Wedi mynd i'w bocad hefyd. Caerdydd Melyn cynta'r gêm. Bach yn anisgol, Owen? O'n i'n meddwl bod ti, gwn i olwg o'r ongl yma. Chydig bach o drosedd. Mae'n sy'n a da. Mae yna gysylltiad, i ddeud y gwir. Dwi'n meddwl bod ni'n chwilio amdano fo, mymryn bach.
Dwi'n mynd siŵr os mae'n heiddi Caerdydd melyn, os dwi'n bod yn onest. Dwi'n meddwl bod y gos bod gigrydd yn y safle ma hi yn ddigon. Ond am gyfle rwan i Caerdydd sydd wedi dechrau'n yn cadw meddiant, sydd yn edrych yn rhy fygythiol, ond yn sydyn iawn. O, mae hwn yn gyfle a hanner. 5 munud yn unig sydd wedi mynd yma yn y Cae Ras. Mae Cae Cook ar gigrydd, a hwnna'n syth i gefn y rwyd gan Cae Cook. Dyna ei thrydydd gol hi yn erbyn Wrecsam tymor yma, ac am amser ac achlysur i sgorio. Wel, am ergyd ynde. Mae'n gyd amdano pŵer. Mae'n mor agos at y cwrt cosbi, ond mae'n penderfynu mynd ochr y gol geidwad. Dwi wastad yn sbio ar hyn yn meddwl, mae'r pellter yna, ti'n rhy agos i fynd dros y wal, mae'n rhaid i fod yn berffaith. Dos ochr y gol geidwad, gamblo bod y golyn gamblo. A dydy Liz Craven ddim yn gwarchod i ochr hi yn ddigon da, hyd yn oed os fysau di aros yna, dwi'n yn siŵr sy'n di stopio. Herwydd sbi ar y pŵer yma, mae di tharwy yn berffaith am gol. 21 oed ydy Cae Cook, a mae hwnna'n gol enfawr i sgorio. O'n i'n dweud jyst cyn i ni gymryd yr ergyd, mae Caerdydd di dechrau'n iawn. Mae nhw wedi cadw'r meddiant, mae Wrecsam di ista nôl. Bron gadael iddyn nhw gael chydig bach o feddiant, fe hein wrth i bod e. Hapus iawn fod nhw wedi gwneud y daith dwi'n cymryd o dde Cymru. Ond mae fyny Wrecsam wan, os oedden nhw'n meddwl, o, allan nhw'n eista nôl, allwch chi ddim rwan. Feinox ar croesiad. Sut ymateb ydym ni wedi gael gan y tîm cartra. Mi fydda hynna di ysgwyd nhw chydig bach yn sicr. Lily Billingham mewn i hanner Wrecsam. Hwnna'n syth i draed Phoebe Davies. Battle y capten. Dewis mynd nôl at Liz Craven. Dyna ni'n gweld y tabl. Dyna'r gwahaniaeth mae'r gol yna'n neud. Mae'n mynd â Caerdydd yn ôl i chymryd i arfer bod, sef ar y brig. Mi fydd buddigoliaeth neu gêm gyfartal. Buddigoliaeth i Caerdydd neu gêm gyfartal yma heddiw yn mynd a ras am y Bencampwriaeth i'r penwythnos ola wythnos nesaf. Ti byth eisiau ildio, byth eisiau ildio gol wrth gwrs. Ella wneud hyn helpu Wrecsam. Mae'r nerfa sy'n wedi deimlo, mae'r nerfa, hyd yn oed fysa Jenny Sugarman wedi deimlo o bosib ers ydi trio cuddio hynna. Mae hynna'n gorau diflannu rwan, a da chi'n gorau dweud, da ni'n gorau rhoi troed ar y sbardyn a dangos beth da ni'n medru wneud rwan yn lle just eista nôl. Maria Francis Jones. Maria Mahmood ddim cweit yn gallu rheoli fel fydda hi wedi dymuno. Francis Jones oedd yno nôl i gasgu, mae yn colli'r meddiant. Cook lawr yr asgell chwith, a hwnna'n syth drwodd at golwr Wrecsam, Liz Craven. Croesa gan Lily Billingham, wedi dwyn y bel oddi ar Phoebe Davies. Billingham Cyrnog sydd efo hi ar ymyl y cwrt cosbi. Battle yn bod yn gadarn yn y cefn y fanna. Ie, gwaith da gan Battle yn y diwedd, ar ôl rhoi oedd y bas ddim y gorau. Ond ar hyn o bryd mae gyd am y chwaraewr yna, Derry Cook sydd wedi tawelu y dorf, tawelu'r awyrgylch, efo'r ergyd yna, un o goleg o'r tymor. Mae yna dipyn o dorf yma, rhyw 2,800 dwi'n meddwl. Gawn ni'r ffigwr swyddogol yn nes ymlaen. Josie Smith, gormod o bwysau ar honna, Hannah Power, capten Caerdydd yno, ond hi chydig o wastraffus hefyd. Lily Jones. Hi's yn ennill. Na, mae'n ddrwg yn ei. Hi's yn ildio yr tafliad ar yr eslys bella. Ie, mae'n dynnu braich gan Power. Mae'n eitha clyfar. Dyfar nhw ddim yn gallu gweld chydig bach o blind spot. A mae Lily Jones jyst yn teimlo'n rhwystredig yn dweud, hey, come on. Mae Power yn dal gafal arni yma. Lle gan Fiona Barry yn canol cae. Billingham ar y chwith. Y croesiad gan Lily Billingham. Honna, mi nath i gyrraedd Kerry Walklet.
yn y cwrt bach, fel se hi'n gwneud y well. Ie, ni'n sôn am Jody Bartle just cyn y gêm. Pwysigrwydd y capten i arwain y llinell amddiffynol na, sydd yn edrych yn nerfus ar hyn o bryd. Mae'n angen setlo. Megan Bowen yn clirio honna'n hir. Dyma'r chweched tro tymor yma, mae'r ddau dîm yn cyfarfod o lain. Be mae hynna'n neud pan ti'n chwarae yr un tîm mor aml, yn enwedig dros yr cwpl o ddosod diwethaf, dwi'n meddwl bod nhw wedi chwarae gilydd 2 gwaith yn nhw, 2 wsos yn olynol ar un pwynt. Ti'n gallu mynd yn fed up ydy'r gwir. Fydd hwnna'n gardyn melyn, dos bosib. Sgorio'r y gol yn gwybod yn union beth i'n neud y fanna. Rhediad cry gan Smith, dwi'n meddwl oedd hi. Just gweld y rhediad, bach yr oedd hi, ynde. Ti'n gwybod, mae hwnna'n dacl ffyrnig yn gwybod yn union dwi'n mynd i stopio un o chwaraewyr mwyaf bygythiol Wrecsam cyn bod i'n cael cyfle i fynd ag at yr amddiffynwyr. A maen nhw'n sicr yn gwybod am fygythiad Katie Barker. 21 o goliau gyda hi yn y gyngrair, record i'r gyngrair yma. Bale heibio i bawb. Chydig yn wastraffus gan y tîm cartra efo'r gecrydd yna. Wel, da ni'n gwybod pwy fydd hapusa ar y fanc. Ddwy fanc os lici di. Da bysio wrth i fodd. A mae dechrau mae dîm wedi gwneud tan yr eiliad yma. Katie Barker yn dwyn y Bale. Faye Knox sydd efo hi. Mae yna ddwy mewn crys glas yn ei hamgylchynu hi. Bach gormod o bwysau ar y Bale yna. Gwaith da gan Laura Curnock. Barry o'i blaen hi. Fiona Barry mewn i hanner Wrecsam. Josie Smith yn gwneud y dda. Sarah Harvey ar y Bale i Wrecsam. Laura Curnock. Mae nôl gan Faye Knox. Mae gan ddi fwy amser nag oedd i feddwl fanna, dwi'n meddwl. O, da ni'n gweld yr ongl sydd ganddo ni yn berffaith, yr ongl i ffeindio Barker, ond pas chydig bach o wastraffus. Michaela Cook, Maria Francis Jones yn ei gwylio hi. Ac yn dwyn y Bale, Francis Jones. A'r rediad, Maria Mahmood. Neb yn eich yn orthwyo hi, Sharon Evans i Caerdydd. Da iawn chwarae teg. Amddiffyn cadar gan Evans y fanna, achos mae Mahmood efo'r Bale wrth i thraed. Mae'n fygythiol, cario'r Bale. Mae rhaid i stopio hi cyn i ni ddechrau bron o bod. Wel, da ni wedi cael 13 munud cystadleuol iawn o lain. Ac eitha agorad, ti'n cael y teimlad bod na fwy o goliad. Dwi'n eisiau jinxio bod i'n gen ddiflas o hyn ymlaen, ond ti'n cael y teimlad bod na gyfleon a goliau yn mynd i ddod yn y gêm yma. Gwni weld hon wan. Chydig bach o drosedd, ddim yn gwybod llawer amdani, ddweud y gwir. Ond ar ôl cael cardyn melyn, ac ar ôl sgorio gol, fi rhaid i ni jyst gwylio. Yn amlwg mae'r adrenalin yna jyst yn tyfu. Lily Jones yn codi honna i lawr yr asgell fe. Fi fydd i'n dafliad i Gaerdydd. Wrecsam yn ymosod. Maria Mahmood yn dwyn y Bale. Hi sy'n dal i fynd. Mahmood i mewn i'r cwrt Cosby, Fion Price. Gafodd gyffyrddiad pwysig i Gaerdydd. Kick gol. Bydd honna gwaith da gan Fion Price. Gwaith da iawn. Dwi'n newid sôn am Mahmood yn cario'r Bale yn dda. Ac unwaith mae'n gwneud hynna fewn i cwrt Cosby, ti'n gallu bod mewn chydig bach o drwbl, ond Price jyst yn dal i thir, a jyst yn aros ar ei thraed, a jyst yn dweud na, ti'n gorfod gwneud mwy, ti'n gorfod gwneud rhywbeth special i fynd heibio fi. A nath i'n dda wedyn i warchod y Bale allan i ennill gol. Dyma hi nôl ar y Bale. Chwarter awr wedi chwarae yma yn y Cae Ras. Yr ymwelwyr ar y blaen o gol i ddim. Diolch i Gicrydd
hudolus gan Michaela Cook ar ôl rhyw 5 munud o'r gêm. Kerry Walklet. Taro honna i lwybr Lily Billingham. Phoebe Davies sydd efo hi. Hyrnog yn y canol. Neb mewn crys glas. Yn gallu derbyn y bêl yn fanna. Gormod o grysa coch i glirio i Wrecsam. Os na gyfle iddyn nhw wrth ymosod. Faye Knox. Mewn i'r cwrt Cosby. Megan Bowen. Byrdiad, Megan Bowen. Cic gornel gynta'r gêm. Dwi'n ama. Os dwi'n iawn. Ie, nath Bowen mor dda yn y diwedd. Cos o Knox yn edrych yn beryglus, oedd wedi mynd heibio un, a wedyn yn chwilio fynd rownd Bowen. Ac eto, aros ar ei thraed, aros y gadarn, aros am yr eiliad na, jyst i gael blaen i throed ac allan o hi. Maria Francis Jones drost y gornel. Honna yn taro Niamh Jenkins. Kerry Walklet yn clirio. Ddim y gic gornel ora. Wel, mae'r ffaith bod hi ddim yn yr reit yn y gornel ac yn torri'r rheola yn golygu o leia fyna ddim ffrau fawr ar ddiwedd y gêm. Achos os fysa nhw'n sgorio rhywbeth fel la, dwi'n siŵr fysa Caerdydd yn cwyno. Haddi chwilio am y mwd. Megan Bowen oedd yno i Caerdydd. Lily Jones. Barker. Gwneud y dda i gadw'r meddiant. Josie Smith yn codi honna. Chwilio am Lily Jones. Mae Wrecsam yn ennill y tafliad. Katie Barker. Gwaith da yn amddiffynol gan Shannon Evans. Wrecsam yn ôl mewn meddiant. Josie Smith yn ceisio mynd heibio i Walklet. Sarah Harvey. Exactly. Harvey. Yn enw newydd yma yn y Gogledd Ddwyrain ers mis Ionawr. Y ferch o Canada. Hi sydd ar y bêl Harvey. Gêm gyntaf hi oedd rownd derfynol y tlws, ond mae wedi chwarae bob eiliad ers hynny. Josie Smith. Battle. Honna yn rhydd gan Knox. Barry i Caerdydd. Fion Price yn cynorthwyo ac cael y croesiad tua'r canol. Battle allan. Josie Smith, Lily Jones yn ôl yn helpu. Dyma sy'n mae pethau'n edrych felly yn y brif adran. A ni nad i chwarae dros 19 munud o'r gêm fawr yma rhwng y ddau dîm ar y brig. Y gol gan Michaela Cook yn codi Caerdydd yn ôl i'r brig. Pwynt o flaen Wrecsam. Mae angen canlyniad ar yr adargleision i fynd ar ras i'r penwythnos ola. Ond dyma da risio de, ti eisiau gweld ti'n gystadleuol tan yr wythnos ola neu'r wythnosa ola, a wedyn mae'r ffaith bod nhw'n chwarae yn erbyn i gilydd mor agos at ddiwedd y tymor, jyst yn adio at y cyffrona. Fion Price yn dawnsio heibio i chwaraewyr mewn coch. Battle yno i gasglu y capten i Wrecsam. Sacli sydd efo hi. Fion Price. Ddim yr opsiwn ora. Y bêl yn ôl gan Liz Craven.
Ie, jyst yn synhwyro bach o'r wystredigaeth, Bartel y capten yn camu allan o'i safle hi yn ganol o'r amddiffyn, jyst yn trio rhoi pwysau ar y bêl yn y safle cefn'r chwith, a wedyn bron a sgellw'r chwith. Mae rhaid cadw disgyblaeth a cadw i safleoedd, neu fydden nhw'n gadael chydig bach gormod o fwlch yn y cefn, dwi'n teimlo. Dyna hi'r capten, Jody Bartle. Un o bedair chwaraewr Wrecsam sydd wedi chwarae, wedi dechrau bob gêm yn y Gymraeg y tymor yma. Ffyrddiad pwysig gan Megan Bowen. Fydd i'n gic gornel i Wrecsam. Ie, da ni wedi siarad lot am yr opsiynau ymysodol sydd gan Wrecsam, a ma' nhw'n lond llaw, bob un ohonyn nhw. Ond nhw wedi creu dim byd eto, a mynd yn tanlu'n allu'r ffaith o Caerdydd. Nath nhw setlo fewn i'r gêm, yn amlwg wedi cael y gol holl bwysig ar hyn o bryd, yn cadw Wrecsam yn dawel iawn. O. Maria Francis Jones at Katie Barker. Chwilio am y bas yn ôl at Maria Francis Jones. Mi o'n ormod o grysa glas o'i chwmpas i Lily Billingham ar y bêl i Caerdydd. Shannon Evans. Kerry Walclett. Fydd i'n dafliad i Caerdydd. Mae'n sicr y wyntog yma. Mae'n agored iawn yma yn y Cae Ras, Owain. O, yndi. A dwi'n meddwl mae Caerdydd sef o'r gwynt tu ôl iddyn nhw yn fwy na dim yn yr hanner cyntaf yma. Ond sam dal, ydy o'n well yn chwaraewyr os wyt ti efo'r gwynt tu ôl neu yn dy gefnogi di. Weithiau pan mae'n reit yn dywynab di, mae'n dorfodi di chwarae allan chydig bach mwy a peidio dibynnu ar y gwynt. Anodd coelio bod hi'n fis Ebrill, ddim mercher. Dal yn teimlo fel ganol Gaea. Yn ei hanner ffordd, trwy'r hanner cyntaf, Owain, fysa ti'n cytuno efo fi, Caerdydd sydd wedi gweld y gorau o'r bêl di edrych, bod nhw wedi setlo fwy ac yn arbennig wrth gwrs wedi cael y gol gynnar yna. Ie, ella mod i'n darllen fewn i hyn gormod, ond Caerdydd sy'n edrych fel y tîm sydd wedi arfer bod mewn sefyllfa o dan bwysau yn mynd i ennill cyngrair diwedd tymor. Felly maen nhw wedi setlo fewn, maen nhw'n edrych yn fwy cyffyrddus mewn meddiant, a maen nhw'n edrych yn fwy cry, yn fwy corfforol ar hyn o bryd. A mae Wrecsam yn gorfod jyst meddwl am ryw ffordd arall i gael y gorau ohonyn nhw. Billingham yn rhaid pwysau ar Sarah Harvey, mi fydd i'n gigol i'r tîm cartra. Gol gan Michaela Cook sy'n gwahanu'r ddau dîm fel mae pethau'n sefyll. Dipyn o gol. Mae'n cael ei gweld ti eto, i mwynhau hi eto, Owain. A wedyn y dathlu de. O flaen cefnogwyr Wrecsam i gyd, pawb di upsetio, ti'n gweld chydig bach o abuse yn dod yn ôl, yr Ayatollah yn dod allan ag ati. Ond ti'n gwybod be, os ti'n gallu dathlu ar ôl sgorio'r math yna gol, pryd allu di dathlu, de. Dwi'n meddwl bod yna hanes i hynna hefyd, bod Faye Knox di gwneud un peth yng Nghaerdydd pam gurodd Wrecsam yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Fis dwytha. Felly dwi'n meddwl bod yna rhyw nod bach i hynny hefyd yn hynna i gyd o fanna o flaen cefnogwyr Wrecsam. Faye Knox. Honna'n syth i draed Niamh Jenkins. Yn amlwg mi nath Wrecsam chwarae ganol wythnos, fe gafon nhw dipyn o fuddugoliaeth. Anodd credu bydd rhywun yn weld mewn un ffordd, 7-1 i lawr yn erbyn Abertawe. Faint o effaith dwi'n meddwl mae hynna wedi gael ar y gêm yma, achos di Caerdydd heb chwarae ers di Sul dwytha, so ydy o'n gwneud lot o wahaniaeth erbyn cyrraedd y cyfnod yma? Mae o jyst yn un o hynna, os mae Wrecsam yn colli heddiw, ti'n gallu dweud, maen nhw wedi blino ar ôl cael gêm ganol wythnos. Os maen nhw'n ennill, mae adrenalin, y fath fuddugoliaeth i cario nhw, felly mae o jyst i gyd am ennill y gêm heddiw. Ond dwi'n meddwl bod blinder yn dod i fewn iddi, i fod yn gwbl onest. Amser yma'r tymor, ti'n ennill y math yna o gêm efo gymaint o goliau hefyd.
Na, dwi ddim yn meddwl bod o'n ddigon esgus bod y coesa'n flinedig. Mi o'na ddwy gol, yr un i Sycli, Barker a Knox, a gol i Mariam Mahmood nos fercher yn Llonapandi. Oedden nhw'n chwarae ar Gae Cambrian United. Dyma hi, Eifa Sycli, rhoi y bel na i Lily Billingham. Billingham dangos i chryfder Cyrnoc. Barry o'i blaen i, Fiona Barry. Mi geithi ail gynnig. Mi fydd yna ddwy gêm fyw ar sgorio ddydd Mawrth. Mi fydd y tîm dan 21 yn herio Denmark. Mi oedden nhw'n fuddigol nos Wener o 2 gol i ddim. Ac yna ddim y gêm oedden ni di obeithio fydden ni'n ei gweld, ond fi fydd Cymru yn herio Gogledd Iwerddon yn Stadiwm Dinas Caerdydd mewn gêm gyfeillgar. Mi fydd i fyr gweld pa dîm fydd Craig Bellamy i ddewis ar gyfer y gêm honno nos Mawrth i lawr yn y brifddinas. Mae dal rhy gynnar i fi, Fion, too soon. Dwi'n mynd barod i siarad am hwnna eto. Mae'n barod boro fory, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl i gymryd chydig bach hirach i fi ddod drost y siomedigaeth yna nos Iau. Lwcus bod gennym ni y gêm fawr yma i ganolbwyntio arni prawn yma. Heno yma erbyn hyn, dydy? Mae rhywun yn cael ei twyllio gan yr haul sydd wedi dod allan. Mae wedi bod yn bwrw yma tan ddechrau'r gêm. Mae'r haul wedi dod i ddangos i wynaf ar y cefnogwyr i gyd. Da ni yn y cysgod ochr yma o wain, felly mae'n bach oerach i ni. Hafi. Syth i draed Megan Bowen. Mariam Mahmood. Gwaith da i adennill y meddiant. Pwy sydd efo hi. Honna'n syth i draed Niamh Jenkins, Fion Price. Eifa Sycli yn cael ei gorfodi jyst i glirio honna allan. Bach o rwystredigaeth o fanna? Yn sicr, dyna yn union o'n i ar fi'n deud. A ti'n gweld hynna, pan ti'n sbio ar Knox, ti'n sbio ar Mahmood yn ei llinell ymysodol na. Maen nhw'n chwaraewyr sydd eisiau'r bel wrth i traed. Barker yn yn arall wrth gwrs, ffeindio'r bylcha. Ond ar y funud mae Caerdydd efo'r tair amddiffynwyr canol. Y ddwy sy'n gwarchod o'i blaen â nhw, sam lle i ser Wrecsam ar hyn o bryd. Shannon Evans. Honna'n syth at Phoebe Davies. Richard Wright yn penderfynu bod honna'n drosedd. Ar Katie Barker, dwi'n meddwl oedd hi. Ie, Shannon Evans, di ddechrau'r gêm y dda, chwarae teg iddi. Mae wedi bod yn gorfforol ac ar y gora o bob un brwydyr yn fama. Rhy gorfforol, dyn bach yn rhy hwyr yn mynd i fewn am y dacl. Cyrnoc i hun yn hanner Wrecsam. Fydd o Fiona Barry i gynorthwyo. Y bel yn ôl gan Shannon Evans. Ti yn cael y teimlad bod chwaraewyr Caerdydd jyst chydig bach yn fwy ffyrnig ar y dacl. Chydig bach mwy ar y droed flaen. Yn amlwg ddim yn golygu mwy iddyn nhw. Ddim o gwbl. Ond, ar hyn o bryd, mae'r achlysur i weld yn cael y gorau o Wrecsam. Lily Billingham, nid am y tro cyntaf yn dangos i chryfder yn y gêm. Fion Price ar croesiad. Battle allan efo'i ffen. Nôl mewn gan Kerry Walclett. Mi oedd Cook yno, ond y bel yn rhy agos at Liz Craven, yn gafel yn dyn yn dde. Liz Craven, hi wedi mynd i lawr. Hi wedi chwarae bob eiliad o bob gêm yn y gyngrair i Wrecsam tymor yma. Yr unig un i chwarae bob eiliad. Wel, da ni'n gobeithio bod na ddim anaf. Da ni'n just yn gweld efo yma. Billingham yn gry efo yma. Yn gallu troi. Os yna rhyw gic allan. O, ti yn teimlo fo Sycli. Oedden ni sôn am y rwystredigaeth yn clirio'r bel oddi ar dyn y chwarae. Mae hi'n teimlo hyn ar hyn o bryd. Ond heb os, dwi'n mynd i ddeud, yn blwmp ac yn blaen, bod na ddim anaf efo yma. Achos, sbia, yn dactegol, dwi'n mynd licio hyn i fod yn gwbl onast, ond dyna fo, mae'n rhan mawr o'r gêm. Dwi'n meddwl pan ti'n gweld gol geidwad yn mynd lawr wedi brifo, ydy'r sub-goalie yn cnesu fyny, dwi'n mynd siŵr. Os ddim, mae hynna'n profi'r pwynt.
Ond yna fo, mae jyst yn gyfle yn bwysicach i Wrecsam, dwi'n meddwl, gael gair efo Jenny Sugarman yn fama, jyst i ddeud wrth chwaraewyr ma'n yn gwneud hyn o'n well. A bosib iawn jyst i setlo syglu lawr. Oedd yn amlwg wedi colli ffen chydig bach. Mae Liz Craven yn ôl ar ei thraed. Fel oedd y tîm wedi ragdybio Owain. Wel, mi oedd yr sub-goli yn cresu fyny, felly dwi'n ymddiheuro'n fawr iawn os o'na anaf. Ond dwi dal yn meddwl bod fi'n gywir, do na ddim, ond dyna fo, nhw'n ni symud ymlaen. Hanner awr o'r gêm wedi mynd erbyn hyn. Caerdydd yn dal i fod ar y blaen. Diolch i'r gicrydd hyfryd yna gan Michaela Cook ar ôl 5 munud o chwarae. Joseph Smith, Katie Barker yn casglu ar y llinell hanner. Chwilio am y bas sydyn yna at Mahmood. Ddim wedi gweithio ar yr achlysur yna. Mae nôl gan amddiffyn Caerdydd. Ia, ti'n gwybod be, mae Wrecsam yn trio chwarae pêl-droed neis a ffeindio'r chwaraewyr y ser yn y safleoedd rhif 10 os licidyn. Dwi'n meddwl bod nhw angen bod chydig bach yn fwy uniongyrchol, jyst am ryw gyfnod bach. Oherwydd ar hyn o bryd mae amddiffynwyr Caerdydd yn gwybod beth sy'n dod. Maen nhw'n gwybod y symudiadau, maen nhw'n dal i tir, dal i safleoedd. Maen nhw'n angen jyst cael ei spinio cwbl o weithiau tu ôl i'r amddiffyn mwyn creu y bylch a wedyn i chwaraewyr fel Barker a Knox. Cyfla i adeiladu o'r cefn unwaith eto i Wrecsam. Mahmood. Phoebe Davies mewn lle ar yr asgell. Fydd yn derbyn y bel. Cook i Caerdydd. Mae'n mynd am dro ar hyd y llinell hanner. Kerry Walklet. Hwna yn cael ei dwyn gan Maria Francis Jones. Chwaraewch ymlaen, medda Richard Wright. Katie Barker yn y cwrt Cosby. Oedden ni gyd wedi stopio i edrych ar Maria Francis Jones yn disgyn, ond oedd un peth ar feddwl Katie Barker wrth iddi garlamu i mewn i'r cwrt Cosby. Cerin Chamberlain yn y fan ar lle i ddal y bel na. Wel, di'r bel ddim wedi mynd oddi ar dir y chwarae eto. Fyddai'n synnu os di Sharon Evans ddim yn cael cerdyn melyn am y dacl hwyr. Ddyliad i bod yn gicrydd o'n chwarae teg gyda farnwr yn cario ymlaen efo'r chwarae. Ond bosib iawn, mae hi'n ffodus bod na ddim cerdyn melyn arall yn y gêm. Ie, dwi'n wedi cael cerdyn yn barod yna ddo, ond sbio'r hon, mae hon jyst yn hwyr. Sam stud, sam byd fel e. A gweithio fel amddiffynwr, ti just touch bach yn hwyr, ond mae'n hwyr iawn. A dwi'n meddwl bod hi chydig bach yn lwcus, nid fi. Barry, Fiona Barry. Ceisio dawnsio heibio i'r crysa coch. Wrecsam wedi dwyn. Maria Francis Jones yn cario. Faye Knox. Shannon Evans yno. Mi fydd hi'n dafliad i'r tîm cartra. Maria Francis Jones yn casglu Faye Knox efo hi. Knox. Bas yna. Yn glyfar bron iawn a talu ar ei ganfed i Marian Mahmood. Ie, symudiad da. Wrecsam yn edrych yn bach yn well. Bach fwy slick ar ôl yr toriad, yr egwyl bach. Sgwrs bach efo'r rheolwr. A Mahmood, da ni'n arfer gweld y cyffyrddiad chydig bach yn well. O ddim yn hawdd, ond lot o blwyr ar y bas i tegwch iddi, ond bydd hi'n siomedig. Caerdydd yn dod o'r cefn. Fiona Barry. Ceisio rhyddhau Cook i lawr yr asgell chwith. Chydig gormod ar y bel. Phoebe Davies yn cymryd y tafliad. Joseph Smith. Mae Richard Wright wedi chwythu chwiban. Kerry Walklet a Niamh Jenkins i lawr.
Gawn ni weld hwn eto. Ie, mae'r ddwy yn mynd i fewn i'r dacl mewn ffordd debyg iawn. Ond yn anffodus, Jenkins, wel, ffodus iddi hi nath gyrraedd y bel gynta, ond yn anffodus wedyn, mae nerth Lily Jones yn mynd syth i fewn iddi. Ac yn aml, sa ti o bosib yn gweld Caerdydd melyn am dacl hwyr fel a hefyd. Be fydd yn mynd trwy i meddwl hi olau. Jenny Chagaman, Iolwr Wrecsam. Mae yna ryw elfen o jyst gobeithio bod un o'r ser yn gallu jyst creu rhywbeth special, ond i fod 35 munud ar y cloc, bydd hwn wrth i fodd o Wrecsam jyst iawn yn wedi cael cyfle, wedi cael sniff ar y gol hyd yn hyn, felly yn amddiffynol, Caerdydd yn drefnus dros ben. Mae yna reolwr arall yma yn gwylio. Phil Parkinson. Yn yr hael. Ie, dwi'n siŵr fydd Phil Parkinson yn teimlo bach o nerfa ar ran y merched, ond siŵr fod o'n hapus cael bod yn y Cae Ras heb deimlo pwysa'r byd ar ei sgwydda fo. Humphrey Kerr yma na. Sean Harvey eich llall, a Steve Parkin, is-reolwr Phil Parkinson yn y cefn. Just trio cael chydig bach o liw hael, dwi'n cymryd. A maen nhw'n deud wan, hei, da ni ar sgorio, sbiwch. Dwi'n jyst o genfi genus, maen nhw'n edrych yn gynnes. Mae'n oer ochr yma. Lee Jenkins just wedi mynd oddi ar y cae. Mi fydd i dod yn ôl ymlaen yn fuan iawn. Ond geithir caniatad. Sharon Evans ar gic cryf. Chodi hi'n hir. Harry Walklets. Fian Price i mewn yn hanner Wrecsam. Fiona Barry. Kayla Cook yn gwneud y hediad na. Cook ar croesiad. Hwna yn mynd heibio i bawb, a Phoebe Davies yn clirio i Wrecsam. Ie, nath hi mor dda chwarae teg Davies yn y pen draw, oherwydd nath hi gadw chydig bach o, wel, cool head os lici di. Mewn safle anodd, ti'n cweit yn siŵr beth sydd o gwmpas di, ond bygythiad gan Caerdydd lawr yr asgell chwith na, croesiad y hanner gan Cook. Kayla Cook yn sicr yn cael gêm dda hyd yma i gol hi sy'n gwahanu'r ddau dîm. 9fed gol hi yn y gyngrair y tymor yma. Mae hefyd wedi creu 10 gol i Gaerdydd. Battle. I fydd yna gicrydd o blaid y tîm cartra. Ie, da ni'n jyst gweld yma mae Cook yn eith eto. Dwi'n wedi cael y gicrydd, Wrecsam. Mae'n rhyfedd achos studs Battle sy'n mynd ar. Ti'n jyst gweld y fanna, mae troed Battle yn uchel hefyd. A bron mae Cook yn teimlo, come on, dwi wedi cael studs ar yng nghoes yma. Mae'n ddifur, mae Hannah Power, capten Gaerdydd o'n, mae'n safle ganol cae. Mae yna rhyw tweak bach di bod gan Gaerdydd. Mae'n gallu syrthio nôl i fewn i'r amddiffyn, ond mae'n eitha clir rwan, mae hi wedi camu fyny un yn sefyll tuag at Lily Jones reit yn ganol y cae, felly rôl twt bach o wahanol erbyn hyn. Cerin Chamberlain o'r cefn ddim wedi cael llawer i'w wneud yn ystod yr hanner yma naddo. Na, dwi'n siŵr sa'i di disgwyl sefyll troi fyny, deffro'n bora, teithio fyny ac yn meddwl, pŵ, mae hwn yn mynd i fod yn gêm, fe rai fi fod ar y ngora, ond dim di gorau gwneud dim byd fydd wrth i bodd. Honna ddim cweit wedi gweithio gan Lily Billingham. Mi sgoriodd Lily Billingham 4 gol yn erbyn Wrecsam llynaf. 5
Mae wedi sgorio yn y gyngrair tymor yma. Caerdydd, Fiona Barry ar y bel. Sycli yn ei gwylio hi. Cyrnoc yn y cwrt Cosby. Y bel yn dal gan Laura Cyrnoc. Knox yn ôl yn cynorthwyo. Gwaith da yn amddiffynol gan Knox. Mae'n cario'r bel ac yn ennill y gicrydd. O, mae hwnna yn Caerdydd melyn, dydi. Heb os gan Barry yn gwybod reit. Mae hon wedi cael gormod o gyffyrddiadau fama. Mae'n cario'r bel, edrych yn fygythiol. Dwi'n meddwl se'r Basti gallu dod yn gynt. Ond y cwbl o opsiynau, un lawr y chwith, oedd Mahmood ar y dde. Ond wedyn, Fiona Barry fydd yn siomedig o fod ar Caerdydd melyn bydd, ond yn teimlo mi o raid iddi droseddu yma. Capten Wrecsam, Jodie Bartle yn cymryd y bas at Francis Jones yn gwylio am syclu i lawr yr asgell dde. Mahmood mewn meddiant. Mariam Mahmood yn anelu am y cwrt Cosby. Mahmood! Mae'r ergyd dros yr haws yn y diwedd, ond ddim yn ffôl o gwbl gan Mariam Mahmood. Na, lot gwell, ac yn ddifur, mae'n chwarae wedi dechrau'r gem fel ymysodwr, ond rwan mae ar y dde. A mae dylanwad hi wedi amlygu hyn yn syth bin. Dechrau ar y dde ac gallu troi fewn i'r cae, achosi chydig bach o broblema. Wel, lot fawr o broblema. Bydd heibio 1, 2, 3. Just methu cweit cadw'r ergyd i lawr, ond lot gwell gan Mahmood ar Wrecsam. Mi ddoth Mahmood oddi ar y fanc yn erbyn Abertawe nos Ferchar a sgorio. Ganddi 6 gol gyngrair, 10 gol mhob cystadleuaeth i'w henw yn ei thymor cyntaf yn Wrecsam. Harvey. Chwilio am Katie Barker. Amrediad hyfryd gan brif sgorio Wrecsam. Mae nôl eithi ail gynnig. Barker! Y bel yn dal i fod yno'n cael ei chlirio yn y diwedd. Knox. Hwna wedi mynd allan am dafliad i Gaerdydd, ond dyna fflachiadau o beth da ni'n disgwyl i weld gan Katie Barker. Ia, oedd hi bach yn lwcus y bel dod nôl. Shannon Evans dwi'n meddwl gath y bloc, achos mae hon, mae hon yn shiftio. Bosib iawn fysa Chamberlain yn meddwl dwi'n mynd i gael arbediad yma, ond Shannon Evans jyst yn gawr yma na'n dweud, na, sa'n byd yn mynd heibio fi heddiw. Gwych gan yr amddiffynwraig. Wrecsam yn ymosod unwaith eto'r ergyd o bell gan Maria Francis Jones. Mae'n gallu sgorio, da ni'n gwybod hynna, dim cweit ar y targed yma. Wel, so'n dwyth mae'n gallu sgorio, do 45 yardar. Dwi'n siŵr am honna, de. Dwi'n tueddu fel, mae un o hynna'n gallu mynd i fewn, a pawb yn siarad amdani am flynyddoedd i ddod, ond pan ti'n chwarae i dîm, dim dyna oedd y penderfyniad cywir yma, dal i symud y bel. Wrecsam yn cael cofnod gorau o'r gêm hyd yn hyn yn ymosodol. Mae hwnna jyst yn rhoi y bel nôl i Gaerdydd, ond dyma nhw'n dod eto. Mahmood, Shannon Evans ar cyffyrddiad. Mae gan Maria Francis Jones. Eifa syclu o'i blaen hi. Ceisio heibio i Hannah Power. Hwnna nôl gan Cerin Chamberlain. Ie, dwi'n meddwl mae Wrecsam, ers y toriad bach, golgeidod yn mynd lawr. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael shift yn dactegol hefyd i symud fewn i bedair yn y cefn. Phoebe Davies wedi dod fel cefnwr chwith rwan, felly jyst chydig bach o newidiadau i drio cael i chwaraewyr gorau nhw ar y bel, cael mwy o ddylanwad, Mahmood ar y dde rwan. Da ni'n gweld yr chwaraewr sy'n gallu bod yn broblem enfawr. Knox, mae hi ar y chwith, felly jyst chydig bach o newid gan Sugarman. Fiona Barry yn dwyn y bel i Gaerdydd. Gormod o grysa coch. Wrecsam sy'n cael y tafliad ar yr ystlys agosa atan ni yn fan hyn. Phoebe Davies. Yn canfod Knox yn ceisio rheoli a chodi'r bel heibio i Kerry Walklet. Billingham. Fe Knox yn ôl mewn meddiant. Pedair mewn crys glas a'i chwmpas i. Fe Knox yn dal i fynd i mewn i hanner Caerdydd. Bas ddim cweith wedi gweithio yn y diwedd. Caerdydd sy'n dod i lawr yr asgell dde. Cyrnoc. Wrecsam
dwy'n y bel. Faye Knox. Mae rhaid i Karen Chamberlain ddod allan, mae di methu. Mariam Mahmood yn casglu. Mahmood yn ceisio mynd heibio. Dwi'n meddwl na Megan Bowen. Neu Ffion Price oedd yna, ond Mahmood ddim o bosib y dewis cywir y fanna. Na, ddim o gwbl. Nath i ddau gyrraedd i'n y pen draw, Gymraeg gan Chamberlain, oedd yn sgramblo nôl. Ond Mahmood yn penderfynu mynd ar ben ei hun, do'n o ddim cymorth. Oedd chwaraewyr Wrecsam i gyd i dal yn ôl, yn disgwyl y bel, gael ei thynnu nôl. Mahmood yn penderfynu mynd ar ben ei hun. Ww, smerin! O, mae fel! Katie Barker! A Katie Barker, pwy arall sy'n unioni pethau i'r tîm cartra. Dyna'i ail gol ar hugian ni yn y gyngrair y tymor yma. Katie Barker yn y fan ar lle, yn y lle iawn, yn llythrenol. A Nina bron iawn a cyrraedd yr hanner amser. Wel, mae hwnna'n newid pethau. Wel, allai'n coelio hyn. Maen nhw wedi cael ei rybuddio cwpl o weithiau. Maen nhw wedi cadw Wrecsam yn dawel. Fawr ddim cyfle o gwbl. Ond mae'r cyfleoedd sydd wedi dod ar y hwn wrth i fod. Cyfleoedd sydd wedi dod, trio chwarae allan o'r cefn. A sbi ar hyn rwan. Mae'r amser i wneud. Mae just iawn yn hanner amser. Dim nonsens, dim chwarae allan a cymryd y risg. A sbi ar beth sy'n digwydd wedyn. Yn sydyn iawn. Mae'r gyngrair yn wylo Wrecsam unwaith eto. Am gangymeriad. Disgwyl gweld hynna gan dîm o safon Caerdydd. Doedden ni Owain dal yn brysur yn trafod y cynnig o Mahmood newydd gael. Ond dyna ti sio mewn ymysodwr sy'n gwybod bod hi'n gallu manteisio ar unrhyw gangymeriad, unrhyw beth sy'n dod iddi hi yn y cwrt cosbina. Katie Barker, dipyn o chwaraewr. Wow. Dyna. So mae hynna'n newid pethau yn y brif adran. Wrecsam yn ôl ar y brig. Mae Gerdyn Melyn, Shannon Evans yn mynd i lyfr Richard Wright. Wel, dwi'n mynd syni. O'n i'n sôn gynharach, o'n i'n meddwl ddylia wedi cael Gerdyn Melyn. Ond ti'n gwybod, un oed ti'n llithro tu ôl i chwaraewr fel ma. Mae Shannon Evans wedi cael hanner cyntaf da iawn chwarae teg. Ddim yn heiddi bod mewn tîm sydd wedi hildio, ond heb os mae'n heiddi Cerdyn. Wel, da ni'n cael diweddglo cyffroes iawn i'r hanner cyntaf yma yn y Cae Ras. Ie, fe ni'n trafod Owain, bod hi'n wedi cael llawer i wneud yn ystod yr hanner yma. Wel, eich bod ni wedi... Wel, oedd hi'n chwilio am waith yn amlwg doedd. Oedd hi'n chwilio am rhywbeth i wneud, ond come on, de. Dwi wrth y modd yn gweld chwarae allan o cefn a bod yn ddewr. Mae'n amser i wneud, a mae'n amser i beidio. A pan ti cwpl o funudau ffwrdd a fynd i fewn ar yr hanner, oddi cartra, yn erbyn y tîm ar y brig. A wedyn ti'n gwneud hynna, ti'n gwybod? Hirt. I roed ar blat yn llythrenol i brif sgoriwr y gyngrair. Mae wedi torri record am faint o goliau sydd wedi cael ei sgorio yn y gyngrair yma mewn tymor. 17 oedd y record, mae ganddi bellach 22 gol. Allan gan Megan Bowen. Ni wedi chwarae dros y 3 munud gafodd ychwanegu. Bowen yn ildio cic gornel. Mae'n edrych fatha bod y tîm cartra wedi cael cymryd y gic yma hefyd. Ia, jyst yn sydyn iawn. Ymosodwyr Wrecsam sy'n edrych yn fwy bywiog. Maen nhw'n edrych yn siart. Maen nhw'n edrych fatha tîm rwan sy'n ffansio eu hunan. Os maen nhw'n mynd i fewn ar y blaen ar yr egwyl, fyddai methu coelio beth dwi'n weld. Di hwnna yn y lle iawn. Maria Francis Jones yn canfod Katie Barker.
Katie Barker yn cadw honna ar dir y chwarae. Francis Jones. Mae'n cyrraedd Feinox yn troi mewn i'r cwrs pasbi Feinox. Cic gornel arall. Da ni dal i fynd. Dy'r dyfarnwr di anghofio bod hanner amser tybed, ond dwi wrth y modd. Mae'n pêl-droed yn gyffroes, a ti'n gweld Knox am y traed cyflym, hwn fydd y cyfle ola. Maria Francis Jones o'r gic gornel hwnna'n isel. Hawdd allan, a dyna ni Richard Wright, y dyfarnwr, yn chwythu chwiban. Dyna fi digwyddiad ola'r hanner cynta yma yn y Cae Ras. Mae'r cefnogwyr cartra yn falch iawn o sut mae'r gêm yma wedi gorffen. Cicrydd Michaela Cook yn rhoi'r Caerdydd ar y blaen ar ôl 5 munud. Ond camgymeriad yn y cefn yn rhoi y bel ar blat i Katie Barker. Y sgôr ar yr egwyl, Wrecsam 1, Caerdydd 1. Diolch yn fawr iawn i Ffion ac Owain. Digon o drafod a dadansoddi i ddod yn y man, ond yn gyntaf, wel, i ni'n agosau at rownd derfynol Cwpan Cymru y Dynion, pan fydd y Flint yn herio Caernarfon. A mae Nicky John wedi bod i sgwrsio gyda rheolwr y Flint a chyn chwaraewr Wrecsam, wrth gwrs, Lee Fowler, cyn y gêm fawr. Well, Lee, it's an absolutely gorgeous day. The Welsh Cup final is on the horizon now. How are you feeling about that? First time in 72 years, so I'm so happy for everybody at the club. Hopefully now we can go on to win it as well. 1954, the last time that this club was in the final. So how are you dealing with that? Because it really is a big deal. Yeah, I think it is. I think, you know, sometimes as a club like Flint, how you judge success can be in ranges of different things. Obviously, at TNS winning the leagues and Connors Keys with last year with Europe and obviously the Welsh Cup. So the lads have not got a chance to make their own history, create their own history. They've done really well. Caernarfon are a really good team. The firepower's very, very good. But we've had some really good games against them. But I think that if you look in particular since the split, things really seem to have clicked for Flint as well. Yeah, selling Isaac Lee's perfect. Changed the way we played. He's been brilliant, Isaac, but ultimately we had to change the way we played as well. We're losing Isaac building out from the back. Isaac Lee! A mae'r Flint yn gyfartal. Give us a little bit more structure behind the ball, and it seemed to be perfect for us at the moment how we're playing. We're unbeaten, it's leading into it, and yeah, long may it continue. I think one of the things that I always really enjoy about your interviews, Lee, are how honest you are in a really refreshing way. Where does that come from? I'd like to see myself as a sort of like a fan or supporter in terms of some of the interviews that you see after games from these managers, that they're very much FAW sort of fed. You said that, not me. No, and it's no problem with that if that's how they want to be. I'd like to see a game of football as if we were watching it in a pub, or if the fan was paying customers to watch it. And I think a spade's a spade. And you know, if you've lost and the team's been better than you, I think you give them the due credit. And obviously, if you've had a good result or a good performance, I think it's equally the same to make sure that you're able to praise your team as well. I think it's come from, you know, my past as a person, as a player. You started out in Coventry with Gordon Strachan as your manager. You know, they don't come much more wow and impressive than that, do they? Yeah, I started off young. I had to move away from a very early age. You know, that's one of the reasons why I manage the way I do now, because back then, I think that was 1998, managers didn't really have any emotional towards people. So it was important that along my journey that I understood the man-management part of the game. And it's people first and the players will follow second, and that's the really good balance that me and Evo's got. Evo's a really top coach. Some of the things he does is amazing, and I look at him sometimes in awe, really, of a coaching aspect. But then to the flip side of it, you also need what I bring to the table, which is very much man management. If we can just go back to your own experience as a player as well, you know, we mentioned some incredible managers you worked under. You had Nigel Clough, you had Terry Yorath, we've already mentioned, you had Gordon Strachan. Who are some of the most impressive names that you might have played alongside and against that might wow some of our viewers? First and foremost, you go straight to that Coventry days back in the Premier League, you know, working with the likes of Gary McAllister, Robbie Keane, John Hartson, Bellamy,
many more internationals, the Hajis and the Chippos. It was a great learning curve for me to be up against them in training. Going into the Welsh squads as well, you've got Ryan Giggs and Gary Speed, God bless him. But they're the people that, you expect to say his names. But some of the best players I've played with really are the ones down in lower levels. Similar to me, probably. Just never really got to the levels where they should have got to. I made so many mistakes, and that career could have been a lot better than it was. Without being big-headed, I was a really good football player. Technically a really good football player, but I didn't have the other stuff that certain people did who went and maintained and had really good careers in the Premier League. I didn't particularly work that hard as a football player. I just had the natural ability to go and do it. So yeah, there's regrets in terms of that, but then to the flip side of it, it's made me the person I am today. Ultimately, I'm striving to be better as a manager, and I won't allow my players to make the same mistake I did. There's a lot of talented young players in there, and sometimes they can get stuck in the system. We've got to prepare these lads for not just our league, but for the next progression as well, especially where we are as Flint. We know where we sit in the food chain within the Welsh Premier League, and we just try and work as hard as we possibly can with as much fun as we possibly can. On a personal note, if you could go back and speak to the younger Lee, what would you say to him? Oh, it's that contradiction in terms of I wouldn't be who I am today without being what I was then. Just to understand when to say no, when to work harder, when to rest. Probably should have had a family a lot earlier as well. I know I was married, I was divorced by 19, so that didn't work out too well. But sometimes I think you have to go through some difficulties to realise who you are, and then maintaining that. Obviously now where I am now is I am who I am, and if you're in the circle, you're in, and if you're out, you're never going to get into my circle anyway. So that's the way I live my life. Am I in the circle, Lee? You can be in the circle now, yeah. Thank you. No problem. Oh, listen, it's been such a pleasure to come here and speak to you today, and thank you for speaking so honestly as well. And thank you. In terms of that big final that's coming up, the first one in 72 years, enjoy every moment. We wish you all the best. Thank you very much for having me. Pob lwc I Lee Fowler ar Flint ac I Gaernarfon wrth gwrs yn rownd derfynol Cwpan Cymru fydd yn cael ei chwarae yn Rodney Parade mewn ychydig o wythnosau. Reit o fai nôl as yr hanner cynta fan hyn, wel dwi ddim wedi bod yn un diflas o bell ffordd. Newn ni ddechrau gyda'r gôl gynta yna Caerdydd yn dechrau mor gryf ac am gôl oedd hon gan Michaela Cook. Bron oedd y munud y cynta, pawb yn setlo fewn, a wedyn y drosedd yma yn arwain at cic rydd mewn safle berffaith. Ti'n gwybod, mor gynnar mewn gêm, a wedyn mae'r gêm y gath ar lygodan y slici di. Fel gôl geidwad, ti'n gorau gwarchod dy ochr di. Mae mor syml â hynna. A ti'n gorau trystio y wal I warchod yr ochr arall. A wedyn fel mae'r gôl geidwad, jyst yn aros yn llonydd, ond cymryd un cam bach i'r dde, wel mae'r bwlch yna, ond hyd yn oed sa'i di aros yna. Dwi'n siŵr sa'i di arbed honna. A mergyd, y ffordd berffaith I Caerdydd ddechrau. Mae wedi bod yn ddiddorol, achos nes ti sôn yn dy sylwebaeth ti, oedd e fel sy'r achlysur, falle jyst yn ormod I Wrecsam, ond fe wnaethon nhw yn bendant tyfu mewn i'r gêm, a maen nhw wedi cael y cyfleon, fe geithon nhw'r gôl, ond newn ni weld cwpl o'r cyfleon yn gyntaf. Beth sy'n credu nath newid o ran fel oedd tîm Jenny Sugarman yn neud? Wel, dwi'n meddwl be nath newid oedd y gôl geidwad yn mynd I lawr, heb anaf, dwi'n meddwl, a wedyn gathon nhw sgwrs, a nathon nhw newid peth yn dactegol, achos o Caerdydd yn edrych yn gryfach yn amddiffynol ni oedden nhw'n edrych yn gry, yn gadarn, do'n am bylcha. A wedyn efo'r newid, mae mwd wedyn yn symud I chwarae'r asgell dde, yn dod I fewn i'r cae, ac oedd y chwaraewyr, y ser, y rei sy'n gallu gwneud I bethau ddigwydd, yn sydyn iawn oedden nhw'n gweld y bêl mewn safleoedd bygythiol. A dyna oedd y newid. A unwaith mae Knox, Barker, mae mwd yn gallu cario'r bêl a mynd at amddiffynwyr I fyny'r cwrt Cosby, ti'n gwybod ti'n mewn chydig bach o drwbl. Ac ti'n gwybod, be ddigwyddodd reit ar y diwedd. I fi, Chamberlain sy'n cael y bai fel y gôl geidwad, okay? I bai hi ydy'r bas ola. Ond mae hyn lawr i'r amddiffynwyr I gyd, i'r tîm hyfforddi hefyd, sydd yn amlwg yn rhoi dy neges, chwarae allan. Ti ddim yn chwarae allan pan mae'n funud ar ôl ar y cloc cyn hanner amser pan ti'n chwarae oddi cartron Wrecsam mewn gêm all benderfynu pwy sy'n ennill y Gymraeg. Mae rai chdi fynd yn hirach. Mae rai chdi reoli y gêm a cymryd y cyfrifoldeb yna, a dyna dwi'n meddwl pam nid just Chamberlain sydd ar fai. Mae'r
chwaraewyr Caerdydd siŵr fod yn mynd i dimlo mor rwystredig bod nhw wedi ildio'r gôl yna. Yn y modd neth, nhw byddai'n ddiddorol i weld siw maen nhw'n ymateb yn yr ail hanner. Wel, i ni yma yn Wrecsam heddi, ond yn gynharach yn yr wythnos nos Iau yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Oedd hi'n dor calon i Caerdydd ar ôl i dîm Craig Bellamy golli ar giciau o'r smotyn i Bosnia a Herzegovina. Fi a Owain, sori, yn mynd i fod yn trafod y gêm. Fatha teinced, hwnna. Yn mynd i fod yn trafod y gêm yn y fan, ond yn gyntaf, dyma beth oedd gan Craig Bellamy a'r chwaraewyr i ddweud ar ôl y gêm. If you can even begin to sum up the emotions after that. No, it's hard. Actually, my heart hurts. And for the players, I feel so grateful to have them. I feel so grateful. This was my first step in management, and I have this type of group of players. Definitely really disappointed for them. I felt on the night we definitely deserved to go through, but we did have a spell second half late on where we weren't us for a period, and now I can understand it as well. Due to the stages of the game, they were throwing more men up front, but we didn't keep the ball, and we have to keep the ball. Now we were able to gain that back extra time, and then you look at the chances. Then again, we go and create. But it's in these games, beyond proud of the team and the way they played, definitely. But it was like, if you want to see these games out, you see it with the ball, not without it. Disappointing, obviously. We didn't achieve our target, our goal to make sure that we get there in the summer. We knew it was going to be a tough game, but I thought, it doesn't maybe mean anything results-wise, but I thought we played well. I thought we created the chances. Naturally, when the opposition put a lot more numbers forward, you tend to maybe sit back a little bit, and maybe that's something we can reflect on going forward, so which make us a better team, to make sure that we keep pressing high, even when tired or even when opposition apply a lot of pressure. But yeah, they're struggling to find some words at the minute, just because it's very disappointing. Yeah, it's devastating. I think we played our hearts out. We gave it our all. We played the way that we've played throughout the whole qualifying campaign, and that's got us to this point. And I think we can be proud of what we've delivered out there tonight. Penalties is penalties, and unfortunately, we've lost the game. So we just have to feel the disappointment now, and I'll let it hurt me. And I'm sure, definitely, without a shadow of a doubt, just by seeing the players, then it's going to hurt them. But tomorrow, the sun rises, and we have to rise with it, because this group and what's in front of them for the next couple of years is a real good time to be a Welsh footballer. So I'm disappointed for them that we weren't able to go back-to-back World Cups, but we have to move on now. A dyma ni, y gêm, wel, sneb rili mae'n chwarae, ond dyna ni, Cymru yn erbyn Gogledd Iwerddon y cyfan yn fyw nos Fawrth am 20 munud wedi 7 ar S4C wrth i Gymru gobeithio ymateb ar ôl y siom o golli yn erbyn Bosnia. Owain, anodd credu 2 flynedd yn union ar ôl i'r un peth ddigwydd yn erbyn Gwlad Pwyl, yr un hen stori i Gymru yn colli ar giciau o'r smotyn, a i ni ffili cuddio just pa mor siomedig a thor calonus oedd nos Iau. Dyna sydd yn ei gyd yn teimlo mae'n mynd i gymryd spelan go hir i ddod drost hyn, mae'n mor syml â hynna. Mae gwylio cwp yn y byd yn mynd i fod yn anodd, achos da ni yn teimlo bod y datblygiad da ni wedi gael o dan Craig Bellamy wedi golygu da ni yn mynd i fod yna. Ddim i fod, ac tor calon i ni gyd. O ran Bellamy, lot o sôn nawr yn gofyn, beth sy'n nesaf iddo fe. Beth i ti'n credu? I ti'n gwelen aros gyda Cymru, achos wrth gwrs mae'r Euros fydd yn digwydd yma ym Mhrydain i ddod yn 2028. Beth i ti'n credu, wneud Craig Bellamy nawr? Wel, dwi'n meddwl, y marn ni reit ar y dechrau oedd bod gennym ni Craig Bellamy am un ymgyrch. A dwi dal yn teimlo hynna. Mae o'n un da.
da ni wedi cael gafal ar reolwr sydd i fod yn yr uwch gyngred yn y marn ni. Felly, dibynnu beth i'r uchelgais o, lle mae o eisiau mynd nesa, ydy o'n hapus yn byw adra, a hapus efo pêl-droed rhyngwladol, iawn, neu lle aros. Dwi jyst yn meddwl sef o'n gallu mynd i Celtic a gwneud job dda. Sef o'n gallu mynd i West Ham, gwneud job dda. Spurs yn chwilio am reolwr. Sa Craig Bellamy mynd i Spurs a gwella nhw yn syth bin. Felly dwi'n meddwl bod o'n reolwr ddylio fod yn yr uwch gyngred, jyst gobeithio bod ni'n gallu i gloio mewn cwpwrdd a gadw fo am cwpl o flynyddoedd, ond dwi'n mynd siŵr. Ie, gewn ni weld bydde'n ddiddorol iawn i weld beth sy'n digwydd dros y misoedd nesaf. Wel, i ni bron yn barod i fynd ar gyfer yr ail hanner fan hyn yn Wrecsam. Sgwni beth fydd cynllun Ian Derbyshire yn erbyn Wrecsam yn y 45 munud nesaf yma. Wel, i ni'n barod am yr ail hanner, felly nôl a ni nawr at ein tîm Sylwebaeth. Croeso yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner yma yn y Cae Ras. Mae'n gyfartal fel mae pethau'n sefyll. Gôl yr un rhwng Wrecsam a Caerdydd. A Lily Billingham yn cychwyn pethau ar gyfer yr ail hanner. Michaela Cook roddodd yr ymwelwyr ar y blaen yn gynnar iawn yn y gêm. Cecrydd ysblenydd ganddi hi i gefn y rhwyd ar ôl 5 munud o chwarae. Ac yna reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf, mi o'n gangymeriad yn y cefn gan y Bencampwriaeth llynedd. Roddodd y boel ar blat i Katie Barker, prif sgoriwr y Gymraeg. Hi yn unioni pethau. Y gôl hawdda iddi gael drwy'r tymor fyddwn ni'n ei dybio. Josie Smith allan at Phoebe Davies. Dyma hi, Katie Barker, yn codi honna yn uchel chwilio am Maria Mahmood. Smith chwilio am rediad Eifa Sycli yn y cwrt cosbi, ond hwnna'n syth drwodd at Cerin Chamberlain. Croes yn ôl, Owain. Diolch yn fawr iawn. Sut fydd hyder Cerin Chamberlain ar ôl be welon ni reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yna? Ie, dyna di'r cwestiwn mawr, ynde. Gobeithio bydd hi'n iawn ac yn gallu delio efo'r ffaith bod 'na gangymeriad, ond fel ni sôn hanner amser, ti'n gwybod, hi sydd wedi cael y bas wael reit yn y diwedd, ond mae'r bai ar yr amddiffyn i gyd. Yr amddiffynwyr sy'n dechrau'r symudiad yn gofyn ac yn hawlio bod nhw'n chwarae allan o'r cefn, a mae hwnna'n dod gan y tîm rheoli. Ti'n gwybod, tîm rheoli yn y math yna sefyllfa ddylia bod nhw'n sgrechian i ddeud ddim trauma. Cerwch yn hirach, cyrraedd yr hanner, ond dwi'n siŵr fydd Chamberlain yn ymateb mewn ffordd positif. Knox dal i fynd i mewn i'r cwrt cosbi, tynnu hi nôl tu ar canol! Katie Barker! Wel, mae di cymryd llai na 3 munud yn yr ail hanner i'r tîm cartra fynd ar y blaen. Mae'r gema wedi throi ar ei phen a phwy arall, ond Katie Barker sy'n gwneud hynny. Ie, ser yn y sioe ynddo, mewn y cwrt cosbi os mae'n cael hanner cyfle, hanner sniff fewn â hi. A just Wrecsam, ti'n gweld yr hyder Parkinson wrth i bodd ar ddechrau'r ail hanner, yr ymateb, yr effaith mae'r gôl hwyr hanner cyntaf yn ei gael. A wedyn y sydyn iawn, Wrecsam yn chwarae'r gêm i fyny yn yr adran ymosodol iddyn nhw. Ac unwaith mae y bêl yn syrthio i Barker yn y cwrt cosbi, pwy sy'n ymateb gyntaf, dyna di'r cwestiwn mawr. Ond wrth gwrs, symudiad gan Knox, mor glyfar, a wedyn tengan chydig bach o lwc. Mae yna wiriad ar y croesiad, a mae gwiriad yna'n mynd ar bêl syth i lwybr Barker, a wedyn mae'n gallu ffeindio'r gornel wrth i bodda. Canmoliaeth i waith Faye Knox yn cael y bêl a'r croesiad yna i lwybr Katie Barker.
23 o goliau yn y gyngrair. 27 ym mhob cystadleuaeth. Katie Barker. A dyma, mae hyn yn ei olygu. Os di pethau yn aros fel hyn, Owain, mi fi gynna ni bencampwyr newydd heddiw. Ond dwi'n siŵr efo pawb sy'n dilyn stori Wrecsam, y dynion a'r merched, yn gwybod dros y blynyddoedd, sa'n byd yn digwydd yn syml ac yn hawdd. Felly bosib iawn fydd na rhywbeth arall yn digwydd yn y gêm yma. Michaela Cook yn anlwcus i beidio cadw'r bêl ar dir y chwarae fanna. Y tafliad wedi gymryd yn sydyn gan Maria Francis Jones. Lily Jones yn dwyn y bêl o draed Kerry Walklett. Be mae hi'n gallu wneud? Pwy sydd efo hi? Faye Knox. Faye Knox yn mynd heibio i Lily Billingham. Mi o'n y gyffyrddiad gan rhif 19 Caerdydd. Mi fydd hi'n dafliad i'r dreigiau. Edrych yn dîm gwahanol o'n dydi. Maen nhw'n edrych fel y tîm sydd ar frig y tabl. Y tîm sy'n cario'r hyder o chwarae yn erbyn Caerdydd yn ddiweddar, cael canlyniad a dan erbyn Caerdydd yn ddiweddar. Mae wedi cymryd spel iddyn nhw ddechrau yn y gêm yma, ond maen nhw'n chwilio am fwy rwan. Mae'r dorf yn sicr yma, y tu ôl iddyn nhw, yn cefnogi, yn gweiddi. Da ni heb gael y ffigwr swyddogol eto. Mae'n braf gweld y stand gyferbyn i ni yn llawn dot. Mae'r haul dal allan yma yn Wrecsam. Hannah Power, capten Caerdydd. Nhw sgoriodd yn gynnar yn yr hanner cyntaf. Ond y gêm wedi throi erbyn hyn, a gol gynnar yna ar ddechrau'r ail hanner yn mynd â Wrecsam ar y blaen. Ffion Price yn codi honna i lwybr Laura Cyrnock. Laura Cyrnock wedi bod yn distawach nag oeddwn i wedi meddwl fydda hi. Yndi o, o'n i'n meddwl yn yr hanner cyntaf bod wedi gwneud ei gwaith mewn ffordd positif, mewn ffordd dawel. Mae'n weithgar dros ben, chwarae fel ymysodwr, ond weithiau'n popio fyny mewn safleoedd annisgwl os rhywbeth, ond yn ennill y bêl, yn dal y bêl i fyny, ond rwan mae angen touch bach yn fwy yn ymosodol gan ni. Mae Mood sydd ar y bêl, yna grysa glas yn chwmpas i'n Hopman. Hannah Power yn ei gisodlu hi. Faye Knox gafodd y cyffyrddiad ola yn ôl Richard Wright. Mi fydd hi'n dafliad i Gaerdydd. Megan Bowen sy'n gafel yn y bêl. Bowen. Honna Eidda saclu bron iawn a'i chyrraeddu. Mae yna dacl a srothedd ar Shannon Evans. Ie, di siarad am yr newid siap i Wrecsam sydd wedi gweithio. Da ni jyst yn gweld yma Evans. Mae'n llawer yndi. Ond Caerdydd, dwi'n meddwl bod nhw'n dechrau meddwl am ei lyddio yn barod. Mae'n eitha cynnar yn yr ail hanner yma. Felly eilydd wedi cael yr alwad i fynd i gnesu fyny. Achos y gwir ydy, ti'n mynd ar ei holi fel nath Wrecsam, ti'n gorfod dod fyny efo rhywbeth gwahanol. Nathon nhw'n neud hynna yn effeithiol. A rwan mae fyny Caerdydd feddwl am ryw gynllun arall. Jodie Bartle yn clirio. Capten Wrecsam, fel o'n i'n sôn yn yr hanner cyntaf, yn o 7 y chwaraewyr newydd sydd gan
y tîm tymor yma. Nifer ohonyn nhw wedi ymuno a dwytha cyn dechrau'r tymor. Ac ambell un fel Maria Francis Jones fydd yn cymryd y tafliad yma wedi ymuno mis Ionawr. Ond 7 ohonyn nhw yn enwa newydd oedd ddim yn yr adran llynedd. Tro chwaraewyr Caerdydd wan ydi teimlo'n rwystredig, teimlo'n fod pob penderfyniad yn mynd yn erbyn nhw, chydig bach o dynnu Cris, ond dwi'n meddwl fod Barker yn gwybod yn union be mae'n neud yma na. Ond mae hi'n edrych fel chwaraewr hollol wahanol rwan. Yr hyder bob tro mae'r bel wrth ei thraed, mae'n chwilio am ryw sgil, ryw nutmeg, ac wrth gwrs cefn yr hwyd, a mae wedi gwneud hynna'n barod cwpl o weithiau. Francis Jones yn codi honna i gyfeiriad y cwrt casglu. Faye Knox yn ôl yn casglu. Kerry Walclett a'i throed i mewn. Eva Suckley at Josie Smith. Josie Smith yn gweld Maria Mahmood ar yr asgell dde. Cook sydd efo hi. Mahmood i mewn i'r cwrt casglu'n tynnu'r bel i'r canol. Maria Francis Jones yn ceisio yn heibio i Fiona Barry, i fydd i'n ennill tafliad. Just trai cyflym a just bach yr ysgwydd, just y shimmy bach na. Yn gallu bod yn hunllef i amddiffynwr, ti'n mwyn gwybod pryd mae'r croesiad yn mynd i ddod. Mor glyfar. Fiona Barry yn rheoli. Davies yn clirio at yr eslys. Fel oedden ni'n dweud, dyma'r chweched gornes rhwng y ddau dîm yma tymor dwytha. 2 fuddugoliaeth yr un a gêm gyfartal yn y gyngrair ddechrau'r tymor. Tybad sydd fydd yr ystadegau yna'n edrych erbyn diwan y gêm yma. Gwni weld o'n sôn y drosedd. Oedd o'n ddigon i ddeifio, dwi'n meddwl, ond yna fo. Hannah Power syth i mewn i Faye Knox. Michaela Cook, bel yn ôl gan Caerdydd, Cynnoc. Caerdydd yn gweud yn gallu ffeindio ffordd drwad ar hyn o bryd. Nôl at Shannon Evans. Mae'n edrych oedd efo Walclett oedd yn yr hanner cyntaf yn chwarae'n ddwfn iawn yn ganol cae. Mae hi wedi ymuno efo'r llinell ymosodol reit i fyny top ar hyn o bryd. Yn amlwg o Caerdydd yn meddwl am rhywbeth chydig bach o wahanol. Power rwan fydd yn angori ar ben ei hun yn ganol cae. A wedyn Fiona Barry a Billingham just uwch i phen hi. Wrecsam yn ôl mewn meddiant. Eva Suckley, Lee Jenkins oedd yno i ennill y bel er rhoi hi syth nôl i Wrecsam. Mahmood yn chwilio am y bas na drwodd at Katie Barker. Dyma hi Barker mewn meddiant. Mae Maria Francis Jones efo hi. Lily Jones hefyd. Y croesiad yn disgyn i Barker. Barker, Lily Jones ar ergyd yn cael ei rwystro. Mae'r dorf yn sicr wedi ffeindio ei llais erbyn hyn. Mahmood yn neidio heibio, yn ceisio neidio heibio i Hannah Power. Caerdydd gwneud yn dda i ddwyn y bel. Lily Jones yn ei chasglu hi Wrecsam. Ar ymyl y cwrt cosbi. Lily Jones ar croesiad. Katie Barker. Megan Bowen yn y fan ar lle i glirio i'r ymwelwyr. Cynnoc yn ôl at Bowen. Sa gyfla iddyn nhw wrth ymosod. Lily Billingham yn mynd heibio i Phoebe Davies. Lle gan Fiona Barry. Fiona Barry. Mae yna dacl ar Barry.
gan Mahmood. A Caerdydd melyn hefyd. A gwbl heiddiannol hefyd. Dwi wedi sôn cwpl o weithiau, mae'n droseddu da os rhywbeth, achos mae Barry yn mynd i gyrraedd ar ôl y cyffyrdyd yna, safle bygythiol. A Mahmood yn meddwl, reit, dwi'n mynd ennill y bel, felly mae rhaid i fi gymryd chdi allan o'r gêm. Bwysig am ddiffyn i rwan, ond penderfyniad cywir gan y dyfarnwr yn rhoi y Caerdydd melyn. Chydig bach pellach allan, na'r un welon ni reit a ddechrau'r gêm. Dwi'n meddwl amdani da. Dwi'n meddwl bod i. Mae'n edrych fel bod i. Cook, mae'n mynd i hun, a honna'n syth i ddwylo Liz Craven. Oedd i ffansi hyd oedd? Oedd, do'n am llawer o bŵer arni, ond dal i fod i Craven, just gan bod hi'n bownsio reit o'i blaen i. Maen nhw just yn gallu bod chydig bach yn anghyffyrddus. A ti'n gwybod, os dwi'n mynd dal gafel yr hon, fyna, mae Sodwr yn barod. Fyrdiad pwysig gan Sarah Harvey yn atal honna rhag disgyn yn daclus i Laura Cynnog. Mae'n dynnu crysa. Llyman i fyny ar yr yslys bella. Cic rydd i Wrecsam. Cynnog yn brwydro, mae'r tynnu Cris yn hollol amlwg. Chdi'n teimlo bod Harvey bron iawn ag ymateb yn fanna, wedyn jyst cofio, mae hon yn gêm rhy bwysig i wneud dim byd gwirion. Hanner awr yn weddill yma yn y gogledd ddwyrain. Hanner awr rhwng Wrecsam a'r Bencampwriaeth. Dipyn o hanner awr o'n blaenau ni. Bel yna gan Barker. Cook yn cyrraedd cyn Mahmood. Dim ond eich atgoffa chi, dyma sut mae pethau'n edrych. 5 pwynt o wahaniaeth os di pethau'n aros fel hyn. Wrecsam ar y blaen. Mae yna un gêm o weddill wythnos nesaf, ond os di Wrecsam yn dal i gafel yn y fuddugoliaeth heddiw, nhw fydd y pencampwyr newydd am y tro cyntaf erioed i trydydd tymor nhw yn y gyngrair. Caerdydd sydd wedi bod yn bencampwyr am y 2 blynedd diwethaf. Does a neb wedi ennill y bencampwriaeth 4 blynedd yn ôl. Felly, mi fydd Caerdydd yn ceisio gwneud popeth y gallan nhw i fynd ar ras at penwythnos nesaf. Cofiwch am eich abwyntiau holl gema'r penwythnos nos fory am 5 munud ar 20 ar S4C fydd i hefyd yn adag gôl y mis. Felly digon i weld yn yr rhaglen eich abwyntiau nos fory. Eilyddio cynta'r gêm, felly, a ddim syndod, mae Caerdydd sy'n gwneud y newid. Niamh Jenkins yn dod oddi ar y cae, a Lisa Owen ymlaen yn ei lle hi. A Laura Cynnog, prif sgoriwr Caerdydd tymor yma, mae hi'n dod i ffwrdd. A mae Kenzie Olden ymlaen yn ei lle hi. 10 gol yn y gyngrair gan Mackenzie Olden, 15 ym mhob cystadleuaeth. Hi hefyd ydi prif greuwr y gyngrair, mae wedi creu 11 gol. Felly tybad be mae Mackenzie Olden yn mynd i ddod i'r gêm am yr chydig llai na hanner awr sy'n weddill. O'n i'n sôn, oedd o fyny Caerdydd wan, a da bysio i ddod i fyny efo rhywbeth chydig bach yn wahanol. Trosedd, just tynnu Cris gan Barker yn fanna. A mae di chwarae Gardia. Yr cardia cynta, beth bynnag o ran y newidiadau, felly gwni weld rwan ydyn nhw gallu newid momentum y gêm, achos heb os ail hanner o Wrecsam CBA hyd yn hyn. Fion Price dros y bel. Honna yn y nelyn uchel. Mae'r Llyman i fyny, mae yna gam sefyll. Capten Wrecsam just lawr, dwi'n gwybod sôn chydig bach o ryw clash o'r penna. Bosib iawn, Jodie Bartle, dwi'n siŵr bod hi'n iawn. Ti'n gweld, mae'n siarad efo gyd am ddiffynwyr yn fama. Bel yma'n yr awyr yn hir, Bartle llygyd ar y bel yn fama. Wthiad, dwi'n meddwl just chwaraewr o tu ôl iddi o bosib
Just yn troi'r ffer, ond mae weld yn iawn. Jody Bartle yn mynd oddi o Newcastle dros yr ha. Wedi chwarae Celtic yn hynny. Hi yn un o cwpl o chwaraewyr yn nhîm Wrecsam Owain sydd wedi cael profiad a chwarae yng Nghymru y Bencampwyr, achos dyna sydd o flaen y tîm sy'n ennill y Bencampwriaeth hefyd wrth gwrs. Katie Barker. 2 gol yn barod hen yma. Barker, pwy sydd efo hi? Fion Price yn clirio. Neb mewn crys coch wedi cweit cyrraedd yn digon fuan i gynorthwyo Katie Barker yma na. Mae mor siart, byddi. Ti'n gweld y ffordd mae'n cario'r bel, ond hefyd mae gen i'r weledigaeth. Mae'n gwybod yn union beth sydd o'i chwmpas i. Mae'r bas yna, eich ddim yn bas mwy o cywir, ac yn ffeindio pwy mae'n chwilio amdan wrth i ochr i, ond mae jyst mor glyfar a mor anodd i amddiffyn yn ei erbyn. Hannah Power yn lwcus i droi yn gelfydd y fanna. Y bel yn ôl gan Wrecsam. Lily Jones at Mariam Mahmood. Katie Barker yn y cwrt Cosby! Mi oedd angen yr arbediad yna gan Cerin Chamberlain yn syth ati hi. Ia, arbediad da, gyda, ond mae'r cyfle'n dod o Caerdydd yn chwarae allan o'r cefn. Eto, pan mae Wrecsam yn disgwyl am y cyfle. Maen nhw'n barod, maen nhw wedi setio'r trap, maen nhw isio Caerdydd chwarae allan. A chwarae teg. Mae nhw'n dipyn o'r arbediad gan Chamberlain yn aros yn gry. Hat-trick di fod neis yn byse. Sbi eto, pwys ar y bas yn gret. So ni gallu o bosib mynd chydig bach i'r ochr, mynd am y gornel. Ond mae hwnna'n arbediad da gan Chamberlain. Mod un hat-trick sydd gan Katie Barker i'w enw tymor yma. 27 o golau am hoff gystadleuaeth. Lily Billingham mynd at yr asgell dde. Lisa Owen yn ôl, chwilio am Billingham i gaeth yr ymwelwyr y tafliad. Knox yn neidio, heibio i'r chwaraewyr ac yn ennill cic cryf am ei hymdrech. Traed Cymru unwaith eto, heibio 1, heibio 2. O wedyn y trydydd, Power yn dod yn draws, jyst chydig bach o dynnu'r braich i os rhywbeth. Da gan Knox. Lily Jones yn rheoli efo'i ffen. Fei Knox sydd yno, faint weithiau dwi wedi deud hynny hen yma. Knox yn mynd i hun! Mi oedd angen yr arbediad yna gan Cerin Chamberlain. Wel, Fei Knox. Ia, da gan Chamberlain eto, gwych gan Knox. Ti'n gwybod, mae mor uchelgeision efo'r ergyd o bell. Mae'n opsiynau gwell o'i blaen ni. Waeth ni fod yn onast dim, ond ti'n gwybod be, os ti'n gallu ergydio fel dod mor agos a hyn i sgorio pam ddim cymryd yr ergyd o bell. Fei Knox wedi sgorio 12 gol yn 2026. Felly, mae'n gwybod sut i ganfod cefn y rhwyd na. Mi gafodd ei 2 yn erbyn Abertawe nos Fercher. Hefyd wedi sgorio teirgwaith yn erbyn Caerdydd tymor yma. A hi fydd yn cymryd y gornel, honna yn syth at draed Fiona Barry. Mackenzie Olden, yr eilydd. Lily Billingham, dangos gormod o'r bel yna i Sarah Harvey. S4C Clic. Bas Letchaws i gyfeiriad Mahmood. Ydy hi'n gallu cadw'r bel ar dir y chwarae. Yndi ma hi. Mahmood yn mynd heibio i Fion Price. Price yn llithro. Lily Jones yn o'i gasglu. Nôl at Maria Francis Jones a croesiad.
Shannon Evans yn clirio gyda'i phen, mi oedd angen Hannah Power hefyd. Knox. Pwy sy'n eich yn orthwyo hi. Fe Knox yn mynd i hun! Taro'r trawst dwi'n meddwl yn Owen. Do, just clipio'r trawst. Sgen hon ddim problem gydio bell nag oes. Mae'n jinky, mae'n fficio fydd un ffordd o wedyn y llall. A ti just yn gweld yma, mae just reit ar ben y trawst. Mae'n anlwcus, mae wedi cael cwpl o gyfleon. Mae'n bosib yr un nesaf fydd yn taro'r rhwyd. 19 gol ganddi hi ym mhob cystadleuaeth tymor yma. Trawst yn ei hatal hi. Rhaid mynd a hwnnw yn uwch. Katie Barker yn rheoli. Mae Mood sydd ar y ddeud hi mewn i'r cwrt gosbi. Mae Mood croesiad drost y trawst. Fe wnaeth Ffion Price i gwaith yn dda. Dwi'n meddwl y peth mwyaf ydy mae Knox, mae Barker a mae Mood di dod yn fyw. Ti'n gweld, hanner awr cyntaf gêm, oedden nhw'n cael sniff. Ti'n just yn gweld hon yn agos, mae yna rhyw dip bach reit ar y diwedd, oedd hi'n agos yn do, ond yn cweit i fod, ond y dair yna'n enwedig. Sycli di newid safle a hi, y prif ymosodwr rwan i Wrecsam, ond y dair dwi'n newid sôn, heina di'r chwaraewyr sy'n gwneud y gwahaniaeth ynddo. Mae'n debyg bod na 2,919 yma yn y Cae Ras heno yma yn gwylio'r gêm enfawr yma rhwng y ddau dîm ar frig prif Adran Genero. A fwy ar nhw yn dod yma yn gobeithio gweld un peth, sef Wrecsam yn ennill y Bencampwriaeth am y tro cyntaf. Os di pethau'n aros fel mae hi ar hyn o bryd, mi fydd hynny'n digwydd mewn 20 munud. Ond mae yna unrhyw beth yn gallu digwydd mewn gêm rhwng y ddau dîm yma. Mae yna hanes hefyd o gêm o goliau hwyr rhwng y ddau dîm yma. Dwi'n meddwl beth sy'n ymhoeni fi ar hyn o bryd o safbwynt Caerdydd ydy, dyn nhw'n wedi bod yn yr ail hanner. Mae nhw angen rhyw spark, rhywbeth bach i ddigwydd. Bosib rwan ydy'r amser. Mae Kayla Cook. Croesi tu ar canol honna. Yn mynd heibio! Wel, Sarah Harvey gafodd y cyffyrddiad na. Mae'n drwg yn ni, lle na Phoebe Davies gafodd y cyffyrddiad ola. Mi nath i glirio, ond dwi'n siŵr bod i Gwynti yn ei dwrni yn gobeithio bod honna yn mynd dros y trawst. Ie, chydig bach o panic, de. Y croesiad mynd da gan Cook yn trio gwneud i rhywbeth ddigwydd. Mae Phoebe Davies yn gobeithio fydd na'n byd yn dod o hon. Syth at ben Maria Francis Jones. Power yn ôl i mewn. Lisa Owen yn mynd i chwarae hon yn hir. Kerry Walklet yn cael ei phen ani. Mae gan Bowen sydd i fyny. Colli'r meddiant i Mariam Mahmood. Gwrio'r rhyngwladol Pakistan i lawr yr asgell dde. Price yn dangos i awdurdod ar yr ychlysur yna. Honna'n lwcus gan Cerin Chamberlain. So rwy'n yn meddwl fydden nhw wedi dysgu gwers. Bowen ar tafliad yn sydyn. Mae yna 3 eilydd yn mynd i ddod ar y cae i Gaerdydd. Hannah Power, Ffion Price a Fiona Barry. Ydy'r 3 sy'n gadael. Second substitution in Caerdydd from midfield is number 4, Hannah Power, being replaced by 24, Helen Evans ymlaen ar y cae, Amy Long a Madison Lloyd. Ie, wel dyna ni rwan de. Da ni'n gweld Caerdydd i gwneud y penderfyniad dewr. Ni yn da bysir yn gwybod, dyma'r tymor rwan. Yn yr 17 munud nesaf, da ni angen gol. Neu mae drosodd ar yn breuddwydio ni felly. Mae'n taflu bob dim at on rwan. Newidiadau gyd wedi cael ei wneud. Rwy'n ni drio gweithio allan sut fydd hyn yn effeithio'r tîm.
List Craven yn clirio. Yn cyrraedd Katie Barker. Ffyrdiad cyntaf i Helen Evans. Ac ofyn bod chi 'di anghofio am fawredd y canlyniad yma fel mae pethau'n sefyll. 5 pwynt o fantais gan Wrecsam. Dim ond 1 gêm sy'n weddill wythnos nesaf, sy'n golygu y byddan nhw'n ennill y Bencampwriaeth os di pethau'n aros fel hyn am yr 16 munud sy'n weddill. Helen Evans yn lwcus i gyrraedd Lisa Owen. Cook. Sarah Harvey oedd yno yn rhoi hi'n syth i Lily Billingham. Olden. Chwaraewch ymlaen, medda Richard Wright. Ti'n gwybod be, mae Wrecsam wedi cymryd cam yn ôl bendant yn y 5 munud dwytha. Ac eto mae hynna'n naturiol. Maen nhw'n gwybod, dal gafal ar hyn rwan, da ni wedi ennill y gyngrair, ond mae yn gallu bod yn gêm berig. Os ti'n cymryd cam yn ôl, a ti'n penderfynu da ni'n mynd i amddiffyn, mae hwnna'n risg. Oherwydd, yn yr ail hanner hyd yn hyn, ymosodiadau sydd wedi bod yn gryfder i Wrecsam, a nhw oedd yn edrych fel y tîm oedd yn mynd i sgorio'r gol nesaf, ond gwni weld rwan os oedd yn dyfaru y cam yn ôl yma. Mae yna goliau yn y 3 chwaraewr sy'n newydd ddod ar y cae i Caerdydd. Clwb, tîm sydd wedi gweld 20 o chwaraewyr gwahanol yn sgorio yn ystod y tymor ym mhob cystadleuaeth. Madison Lloyd yn un o'r chwaraewyr ifanc sy'n newydd ddod ymlaen fel eilydd. Dreuliodd hi hanner cynta'r tymor gyda Pontypridd. Sgoriodd hi 7 gol gyngrair i'r tîm hwnnw. Yn dod yn ôl yn mis Ionawr, wedi sgorio 2 gol gyngrair i Gaerdydd ers hynna. Katie Barker. Katie Barker yn gweld Lily Jones. Lily Jones yn anlwcus i beidio cyrraedd hwnna. Mor anlwcus. Mae'r weledigaeth gan Barker, de, chos hefyd gallu pasio lawr y chwith, ond mae amddiffynwyr Caerdydd i gyd yn mynd ffordd na. Felly mae ddigon clyfar wedyn i droi yn gwybod fo Lily Jones, mae yna ceri o le, ond just yn bas gormod arni. Mae hon di chwarae dda. Dyna unyddiol cyntaf Wrecsam. Mae Maria Mahmood a Lily Jones yn dod i ffwrdd yn eu lle nhw. Mi fydd Rosie Hughes. Dyna hi, Rosie Hughes, a hefyd Liv Fuller. 2 eilydd i'r tîm cartra. Dau o'r tîm wrth i fyny'r gyngrair yma efo Wrecsam 2 blynedd yn ôl. Dipyn o achlysur iddyn nhw i gyd, ond yn enwedig i'r chwaraewyr hynny sydd wedi bod yma ar hyd y daith. Wel, da ni'n gwybod i Wrecsam fel clwb ddim yn rhy ffyddlon i neb. Os ti dal yn y garfan, dal yn rhan o'r tîm, merched ar dynion, achos ti'n gallu dal dod â rhywbeth positif i fewn i'r tîm, a fydd y chwaraewyr sy'n ddod ymlaen, Fuller a Rosie Hughes yn meddwl. Mae'n gyfle i ni ddal argraff a creu argraff yma, cael gol bach yn hunant, sy'n nhw wrth i bod e. Mae Liv Fuller newydd ddod yn ôl ma heddi oddi allan efo ail anaf ACL ers mis Chwefror 2025. Mi oedd ddechreuodd hi am y tro cyntaf yn Abertawe ganol yr wythnos, felly siŵr bod nhw falch iawn o'i chael hi nôl yn y garfan. Lily Billingham. Cook yr ergyd! O'n i'n meddwl am eiliad bod hwnna wedi mynd i'r cefn, ond cefn y gol, tu ôl i'r gol Arthi. Ia, Lloyd yr eilydd jyst yn holi a fes yna groesiad i gallu dod. Cook di sgorio 1 yn barod, oedd hi ddim can sefyll. A ti jyst yn gweld y fanna, nath hi godi ffen 2 waith yn sbio ar y gol. Nath hi'n codi ffen i weld beth yn y cwrt Cosby. Un peth oedd yn ei meddwl i, ergyd, ond yn anffodus iddi hi, ergyd oddi ar y targed.
Rosie Hughes, mae newydd o dan y cae fel eilydd. Mae S4C Clic efo hi. Gweld Faye Knox mewn digonedd y le. Faye Knox ar ergyd. Faye Knox! Dyna'r drydydd a'i honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r Bencampwriaeth i Wrecsam. Da ni wedi gweld Faye Knox yn cymryd sawl ergyd agos at gol heddiw ac yn y diwedd mae'r gol yn dod. Wel, os mae hon ydy'r gol sy'n cipio y gyngrair i Wrecsam am gol i wneud hynna. Oedd hi'n un gig hir i fyny'r cae. Ac yn anffodus i'r amddiffynwr Shannon Evans. Un o ser y gêm o safbwynt Caerdydd, nath i gam amseru, nath e bel dros i ffenni. Nath hynna ryddhau Rosie Hughes. Gwni weld dwan, cam amseru, cael ei chisgo allan. A ti'n meddwl, a dyma diweddglo perffaith y stori. Rosie Hughes yn sgorio. Na, ond dim yn panicio, mae'n cadw'i ffen ac yn bwydo un o ser y gyngrair yn Knox. A wedyn, un yn erbyn un, mae jyst yn deud, tara wrth yr amddiffynwr. Taro'r targed oedd y peth pwysig, a reit i gornel uchar rhwyd. Am gol, am dîm, ac am barti fyna heno. Am amser i sgorio. 2 iddi hi ganol wythnos. Wel, hi sgoriodd yn erbyn y Seintiau Newydd dydd Sul dwytha hefyd. 2 wedyn ganol wythnos yn erbyn Abertawe. A hi sy'n cael y drydedd yma. Da ni wedi cyrraedd 80 munud ar y cloc. Wrecsam ar y blaen o 2 gol 1, 10 munud yn weddill. Sut ymatab welwn ni gan yr abergleision? Maen nhw'n gorfod mynd amdani, ond pris coch sydd mewn meddiant. Rosie Hughes yn bwydo Katie Barker. Mae 'na sŵn yma rwan. Bron i 2,000 o gefnogwyr wedi dod i'r Cae Ras. Nos Sul ola mis Mawrth 2026. Ydyn nhw a ni gyd ar fin gweld hanes yn cael ei greu. A Wrecsam yn curo i Bencampwriaeth cyntaf. Dyma Katie Barker yn dod. Mae nôl. Mae 'na gic o'r smotyn. Richard Wright. Mi gafodd hi i hamgylchynu, mi gafodd hi i throseddu. Katie Barker. Dyma ni'n cael weld o eto. Ie, ti'n gwybod be, mae yna cwpl o amddiffynwyr o fanna'n trio'i gorau glas. Mae hon jyst mor dda mewn sefyllfaoedd tin. Efo'r bel wrth i thrau, mae'n berig bywyd, mae'n mynd am yr hat-trick, mae'n heiddi'r hat-trick. Mae'n bosib iawn, mae'n dechrau mynd yn fler o safbwynt Caerdydd wan. Dipyn o stori. Katie Barker. Dyma hi yn erbyn Cerin Chamberlain. Dim problem i Katie Barker. Hat-trick iddi hi, y bedwaredd i Wrecsam. Ac am achlysur ac am gêm da ni yn ei weld yn fan hyn. Wel, o'na rhywun yn disgwyl rhywbeth yn wahanol i Katie Barker yn sgorio. Wel, do'n i ddim, achos am chwaraewr. Mae'n dalent, dwi'n cofio'r tro cyntaf nathon ni gael cipolwg gan i ar ddechrau tymor a ti'n meddwl yn syth. Mae hon yn special, mae gen hon rhywbeth yn bach o wahanol. Ac os oes a rhywun sydd yn heiddi sgorio'r hat-trick, wel, Barker ydy'r chwaraewr yna ar ôl tymor a hannar. Mae'n di fod yn wych. Ac am berfformio, jyst cadw'i ffen, 10 gol geidwad yn hannar meddwl mynd i'r dde, neu aros yn llonydd yn y canol. Sa'n ni wedi gallu'n greid efo Barker yn cymryd cyn corsmotyn i Gymru wrth yswydda. Eiliodd hynna'n sicr. Katie Barker, 24 o goliau yn y gyngrair tymor yma. I ail hat-trick hi. Ydyn nhw'n dod eto. S4C Clic lawr yr asgell dde'r croesiad. Cerin Chamberlain yn cael yr arbediad. Fuller at Rosie Hughes. Hughes am arbediad. Chwarae teg. Cerin Chamberlain.
Ydy Wrecsam ddim jyst isio curo Caerdydd. Maen nhw isio embarrass nhw. Maen nhw isio deud, ei, da chi wedi bod yn gret dros y tymor o dwytha, a da ni wedi bod yn edmygu chi o bell, yn parchu beth da chi wedi wneud, ond yn tro ni di o rwan. Symwch i'r ochr, Wrecsam ydy'r tîm rwan. Chwech munud o'r 90 yn weddill, Feinox. Allan yn galed gan Michaela Cook, yn bell i fewn i'r dorf. 3 tymor wedi gymryd i Wrecsam o wain i ddod i fyny i'r Bencampwriaeth a edrych ar y sgôr yna. Y llwyfan yma yn y Cae Ras. Ti'n gwybod beth, swn i'n cael troi cloc yn ôl, de. Swn i'n creu busnes buses heb do, open-top buses yn Wrecsam, achos diolch moch pa dîm sydd yn y ddinas yma. Bob tymor anhygol, open-top bus, mae yna bartis drwy'r amser am stori, de. Caerdydd sydd wedi bod yn fuddigol y pencampwyr am y 3 tymor diwethaf. Mae hynny i gyd yn mynd i newid hen yma. Ond dim heb iddyn nhw ymladd tan y diwedd. Matheson Lloyd yn taro'r traws dyma ra. Ond rhywun yn meddwl bron iawn bod hwnna mewn. Just ddim i fod na di. Cook efo'r croesiad da, fygythiol. A ti'n gwybod be, mae hwnna just iawn yn gol a hanner gan Lloyd chwarae teg. So i di teimlo fod i wedi gwneud bob dim bosib i sgorio. Da ni o un ochr i'r llall yma. Rosie Hughes, Katie Barker yn neidio heibio i Shannon Evans. Mae yna gerdyn melyn yn mynd i fod ac felly cerdyn coch. Shannon Evans. Mae'n biti gweld Shannon Evans yn mynd i ffwr o'r maes. Mae wedi cael gêm dda, ond oedd hi'n gwybod bod hwnna'n dod, doedd? Mae'n chwaraewr da, ond mae wedi chwarae'r gêm heddiw, fel da ni wedi weld, chydig bach yn risgi. Ti'n gwybod, os ti'n mynd lawr i'r llawr, i'r ddaear, yn ymestyn, efo bob un tacl, oll mae'n gymryd ydy rhyw chwynciad eiliad. A dyma sydd yn digwydd. Trosedd ar ôl trosedd, felly do, mae wedi chwarae'n dda, hanner cyntaf gwych, ond yn anffodus iddi hi, allan ni ddim dadle efo'r penderfyniad. Eilydd i'r tîm cartra, mae Eifa Syclu yn dod oddi ar y cae. A Natalie Clark ymlaen yn ei lle hi. Feinox yn syth i ddwylo Cerin Chamberlain ar yr achlysur yna. 4 gol i 1, Caerdydd i lawr i 10. Dipyn o gêm, dipyn o achlysur, dipyn o stori yma yn y gogledd ddwyrain. Rosie Hughes. Y croesiad Katie Barker. Honna wedi mynd heibio'r llinell gefn. Dau funud o'r 90 yn weddill. Helen Evans taro honna yn uchel. Josie Smith yn rheoli. Be sy'n mynd trwy meddyliau chwaraewyr Wrecsam o wain? Just dathlu de, ti'n gwybod. Ti'n gallu, sa'n 2 gol i 1, sa'n drosodd, sa ti'n nerfus, ond rwan ti'n gwybod, mae drosodd nhw sy'n bu ar gyngrair, a ti'n dechrau meddwl, de, lle sy'n ar agor ar nos Sul yn Wrecsam sydd yn dda, ac yn mynd i aros ar agor tan yr oriau man, achos mae'n amser parti, boes bach. Fysa ti wedi darogan hon ar ôl hanner awr o'r gêm yma?
Na, ddim o gwbl. O'n i'n synhwyro fod Caerdydd yn edrych fel y tîm sydd wedi bod yn Bencampwyr, sydd wedi bod yma, yn y math yma sefyllfa o'r blaen, yn delio fo'r achlysur. A ti jyst yn gwybod pwysigrwydd y gôl na just cyn yr hanner, y cangymeriad. Bydd Chamberlain yn y gôl i Caerdydd yn meddwl amdan heno. Just i newid popeth o ran momentum y gêm. Phoebe Davies, un arall o'r chwaraewyr sydd wedi bod yma ers sawl tymor. Katie Barker yn cadw honna rhag mynd allan. Tafliad i Gaerdydd. Substitution for S4C in the field is number 19, Pawb ar ei traed yn yr eisteddfa dros ffordd iddyn ni yn clodfori Katie Barker. Hat-trick iddi hi am gêm, am chwaraewr. Mae hi'n dod oddi ar y cae. Dydi yn sicr yn cofio heddiw am byth. Ie, am berfformiad yn de, fwy na just y goliau. Herwydd ti'n gweld nath i sgorio o be, hanner allan y gynta, yr ail o rhyw 5 gath, a wedyn cic o'r smotyn, ond mae'n berfformiad i wedi bod gymaint mwy na hynna. Mae'r ffordd mae wedi cario'r tîm yn ymosodol wedi bod mor wych. Evie Sadler sydd ymlaen yn ei lle hi, y berchyn ifanc 19 oed. Knox. Hwna yn syth at Cerin Chamberlain. Mi glwys i'r ergyd yna gan Evie Sadler. Dwi'n meddwl, i chyffyrddiad cyntaf hi, reilydd. Am stori sawn di bod e. Ond ti yn teimlo bosib iawn, be sy'n 3 munud yn weddill. Mae Wrecsam ffansi un bach arall, jyst i goroni popeth. Wel, mae'n sgorio nhw 7 yn erbyn Abertawe nos Ferchar. Maen nhw wedi sgorio 4 yn erbyn Caerdydd. Dos am dwywaith, maen nhw ydy'r tîm i'w curo. Y tîm sydd wedi dod tymor yma ac wedi dangos bod nhw yma i gystadlu. Mi enillon nhw dlws yr Adran wrth gwrs. Maen nhw ar drothwy ennill y dwbl. Tymor cynta, Jenny Sugarman wrth y lliw, a dipyn o dymor wrth y lliw, Owain. Special, anhygol. If i wenni rwan, os mae'n poeni am ildio, bod yna rhyw ddrama ar y ffordd, anghofio hynna. Dyma nhw. Os na gol i Rosie Hughes. Dyna fydda diwedd glo. Hyd yn oed yn fwy arbennig. Dim ar y chlysur yna. Rosie Hughes wedi sgorio dros 100 o goliau i'r clwb yma. Mae wedi trio rhyw dinc bach, dwi'n meddwl. Mae wedi mynd y ganolig. Eich am meddwl bod y golgeidod am lithrau'r llawr fysa Sadler o bosib yn gallu sgrechia. Maen nhw'n moda gwahanol a dweud pan ysdi'n pasio i fi, ond bach dyn iawn bod Rosie Hughes yn mynd amdani hi hun. Wrecsam yn dod eto. Chwaraewch ymlaen, chwarae'r fantais gan y dyfarnwr, Liv Fuller. A fo hwnna di bod yn stori hefyd, y chwaraewr sydd wedi bod allan ers dros flwyddyn. Dwi'n yn siŵr os dwi hyd yn oed angen gofyn y cwestiwn yma, Owain. Pwy ydi seren y gêm heddiw? Katie Barker yn de. Ti'n gwybod, mae yna lot di camu fyny ar ôl hanner awr anodd.
o neb yn fwy na Katie Barker, a fel dwi'n newid sôn, ddim just y goliau, mae'n di sgorio hat-trick, felly geith i seren y gêm beth bynnag, ond i pherfformiad cyflawn yn cario'r tîm yma'n ymosodol, yn creu, yn sgorio, byth dim ofn, yn driblo, mynd heibio am ddiffynwyr gwych yn Katie Barker. Pedwar munud gafodd i ychwanegu ar ddiwedd y 90. Da ni wedi chwarae y 4 munud yna. Mae yna emosiwn ar wyneba sawl un yma yn y Cae Ras. Mae gan Bowen ar geg cryf, Richard Wright a'i chwiban yn 10, a dyna chwiban ola'r gêm. Mae yna bencampwyr newydd ar brif Adran Genero am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae Wrecsam wedi curo'r Bencampwriaeth. Maen nhw wedi gwneud hynny yma mewn steil heddiw, yn ennill yn erbyn y pencampwyr presennol Caerdydd o 4-1. Mi oedden nhw angen ennill, ac maen nhw wedi gwneud hynny. Mae yna dipyn o ddathlu yn mynd i fod yma yn y Gogledd Ddwyrain. Edrychwch ar yr emosiwn, ar wyneba'r chwaraewyr, ar y tîm hyfforddi, ar y dorf o bron i 2,000 sydd wedi dod yma i wylio y digwyddiad hanesyddol yma. Wrecsam ydi pencampwyr prif Adran Genero 2025-2026. Ia, am stori ynde, pawb wrth i bodda am ddathlu o beth sy'n ni'n neud i fod yn yr hydl yma rwan, achos ti'n gwybod, sam sôn am y perfformiad, sam sôn am y gêm, be mae'n neud yma na, reit, mae pawb allan heno, de, mae pawb yn gorau, be bynnag maen nhw'n gallu yn yr awr gynta, am barti boes bach, bydd na heno'n Wrecsam. Phil Parkinson yn talu me Jacob bombs oedd yn agos ola, dwi'n fel. Wrecsam yn ennill y dwbl. Mi ennillio nhw ar gicio'r smotyn yn rownd derfynol clws yr Adran ar ôl cael gêm gyfartal yn erbyn Caerdydd. Ond maen nhw wedi mynd gam ymhellach a di ennill o 4-1. Hat-trick i Katie Barker. A dyna ni'r sgôr terfynol yma ar y Cae Ras. Mae yna gwenu, mae yna chwerthin, mae yna grio. A dyna ni y cadarnhad. Pwy feddylia ar ôl gweld Caerdydd yn ennill 2 blynedd yn olynol. Mae yna bencampwyr newydd. Pencampwyr heddiannol iawn ar brif Adran Genero. Ie, dwi'n meddwl y gwir ydy. Da ni wastad yn licio rhywbeth newydd, rhywbeth fresh dydan. Mae Caerdydd wedi bod mor dda, yn rhy dda, i weddill i gyngred ers gymaint o amser. Ond Wrecsam rwan ydy y tîm. Da ni'n mynd lawr at Sioned. Jenny, I'm not even sure where to begin after that. But Wrecsam are the champions of Wales. Just how good does that sound? We're blown away, to be honest. We started this season on a whole new project. You know, one player under contract, a whole squad to build. We've evolved, we've developed, we've worked our absolute backsides off, and I am just so happy for those people right now. And just in terms of the game that we've just seen as well, to go a goal down so early on, you know, against the champions, we know exactly what Cardiff City have got in their locker. But to react in the way that you did, just what does it tell us about this Wrexham team? We've seen it before. We did it in the cup final. We had to come from behind. We know when we have to dig deep. We know we've got the quality in our team. We were absolutely delighted with our midweek performance, second half, and we've delivered again today. They believe. Every single one of them believes in what they're doing. And when you do believe in yourself and each other, that's how you can dig it deep, come from behind, score big goals, make the big moments count. And the fact also that you've done the double as well. That's not too bad, is it? Yeah, like I said, what we wanted to do this year was be better than the team were last year, and it was a whole new way of playing, a whole new style, a whole new way of working, and to come away as the champions is I'm just a bit lost for words, to be honest. And just finally, Jenny, looking around, you know, I've seen members of your staff in tears, players just so emotional. This means so much, not just to everyone involved in today's game, but just everyone involved around the club.
We want it to matter. That's part of the reason I came to this club. I want it to matter. I want it to matter to the people out there. And, you know, yeah, it's just brilliant. It's just brilliant. Jenny, look, huge congratulations. I'll let you go and celebrate with the team. Well done, llongyfarchiadau. A mae rhywun pwysig iawn, dyfu fan hyn, Lily Jones. Yw e hyd yn oed yn bosib i ddisgrifio siwr i ti'n symlo? Nawr, Wrecsam yw pencampwyr Cymru. O, sgan am geiriau. Just i gael gwneud o yn y Cae Ras a fel ne, so da ni wedi rhoi 4 gol heibio i Caerdydd. Mae'n huge. Am deimlad. Y ffaith, 2 gêm i fynd o'r tymor, y ffaith bod y pencampwyr wedi gorfod dod fan hyn i'ch tir chi a bod chi wedi llwyddo i fydd yn o 4 gol i 1 ar ôl mynd ar ei hôl hi hefyd yn yr hanner cyntaf yna. Dim yn meddwl gathon ni hanner cyntaf da o gwbl, ond gathon ni bach o reset hanner amser a nathon ni really dod ar gêm iddyn nhw o'r ail hanner na a pryd mae safon ni'n gallu shinio through fel yma'n mae'n special a 3 points and a trophy, happy days. A'r ffaith bod chi wedi gwneud y dybl hefyd, Lily, a jyst i tîm bersonol, i ni'n gwybod jyst faint i ti'n caru'r clwb yma, i ti mor browd o lle i ti'n dod a phopeth. I ni'n gallu gweld y faner ar dy gefen di fyna, jyst pa mor browd i ti o popeth i ti a'r tîm wedi cyflawni. Dwi'n mor falch. Da ni wedi gweithio mor galed dros y tymor yma, ond tymhorau sydd wedi bod hefyd. Da ni wedi bod ar siwrna huge a mae cael tlws ar diwedd o. 2 dlws ar ei diwedd o yn deimlad braf iawn. Eisa, beth y plan hyn o, Lily? Alla, dylswn i ddim deud hynna ar teledu, ond da ni wedi cael hwyl, de. Lily, llongyfarchiadau enfawr. It's chaos here, but I've got Katie Barker and I've got the captain, Jodie Bartle, beside me now. Jodie, I've asked everyone the same question and everyone's been saying the same thing. Is it possible just to sum up how much this means to the club? Wrecsam are the champions of Wales. I don't think I've got the words in my vocabulary, to be honest, to explain how we're all feeling. I think we went and we won the trophy, our first trophy, and that moment was pride, and we wanted to bring some silverware home for the fans, for the club, for everyone involved. This is it's a season, it's a long time, and what we had to do, we had to sustain excellence, and we absolutely did that, and we went and smashed it today. 4-1, hat-trick, phenomenal. Honestly, I don't even know what else to say. 4-1 hat-trick, and as well in front of 3,000 incredible fans to do it here at the Cae Ras. Does that make it just a little bit more special as well to do it here at your home? We've just gone and made history, and we've done it at the town stage. And I honestly, I just couldn't be happier. And I'm buzzing for this one. Player of the season, league player of the season. She's broken records left, right, and centre. She's been absolutely phenomenal, as well as every single other person on there, on the pitch, off the pitch. It's been a whole. Everyone's contributed in some way, shape, or form. And I thoroughly think we deserve it, 100%. I love how pumped up you are, Jodie. It's amazing. Katie, I'll bring you in. Huge congratulations. What a game. What a performance from you as well. A hat-trick. That's not bad, is it? No, it's not bad at all. I'm over the moon, but more importantly, we've just won our first league title. It's incredible. In terms of the game, obviously, a shaky first half going behind. Your goal, did that come at the perfect time for you just before half-time? Yeah, absolutely. I think although, like you say, it was shaky, we never worry, never ever worry. We know we're going to score, we knew we were going to get back in the game, and we've made history today. Yeah, the fact that this is the first time ever as well for Wrexham to win this title, just how special is that? It's absolutely amazing. I mean, we set these targets at the start of the season. Obviously, we didn't know what it would hold, but we've worked so hard for this moment, and I think we thoroughly deserve it. And of course, Jenny Sugarman, your manager, was just saying, this season it's been a journey. She came in, there's a lot of change. Jodie, of course, you joined this summer as well. It's been how would you sum up the last, 9 to 12 months or so at this club? Absolute roller coaster and complete chaos. Before I came in, Jen said be prepared for chaos, and it absolutely was. But we've rode the chaos 100%. And yeah, we've had ups, we've had moments of being on the floor with our chins on the floor, but we don't keep it on the floor for very long. And that's one thing about us. It's credit to us as a group. We're resilient, and we fight. We have pride. We have passion, and we've just gone and shown that today, like we have done all season.
And you gave what looked like an incredible speech in that huddle right at the end there. Jodie, what were you saying? So we go by 4 C's. We say that we're courageous, we are committed, we are creative and we're controlled, and I've said that we've got 4 new C's. I've said Cardiff City collapse to the champions. And on that note, I think we will leave it there. Jodie, huge congratulations. I will let you go and celebrate. Thank you very much. I mean, my word, the scenes that we've got here at the Cae Ras, they are so special. Just how much does this mean to you? How much does this mean to the club to be crowned champions of Wales? I've got no words. I've got no words at all to describe the feeling that I've just felt when that final whistle's gone. We've worked so hard day in, day out. Us, the staff, the fans that follow us everywhere, they deserve it too. Got no words, can't believe it. You got a goal today, Fane. You've been on fire. I think it's 13 goals by now since January. How much did it mean to you to score in this game to seal the title? Yeah, it's massive. Obviously, as an attacking player, I want to score in every game. But to me today, it didn't matter who scored. As long as we won, it didn't matter. Well, I'm going to bring this little legend in. Rosie, you have been on such a journey with this club. From the 2nd division, promoted to the Adran Genero. At what point did you start to believe, do you know what, we're going to be champions one day? I mean, that's a hard question, especially, you know, how long I have been here now. I think what it means to me, first and foremost, is this is what it means to me. Yeah! Wrecsam and Rosie, definitely, and seeing the progression, you know, we've wanted this for so long, and with the technical staff, with Jenny backing us, Bex backing us, and all the fantastic signings we made this season, I think early on we knew that this is what we wanted, and we just put all our blood, sweat and tears into it, and we've reaped our reward now, and I'm so proud of the team, and especially, you know, Noxie and the other new ones, they're fantastic, and I'm so grateful to have done it for so long and have finally got here, and yeah, it means a lot to me. Well, girls, like, huge congratulations. Actually, Rosie, we can have another tattoo now that you're champion. Definitely, you're going to have the Champions League now. Tonight? You need to add to it, yeah, tonight. Apparently, on the drunken celebration, is we're all going to get tattoos, so thank you. I think we should join the rest of our group now. Go and celebrate. Girls, thank you very, very much. Ian, I can imagine seeing these scenes, seeing Wrexham celebrate, must leave kind of a bitter feeling in your mouth. How do you sum that up this afternoon? I wouldn't say bitter. I think over the course of the season they've won more points than us, so they deserve to be champions. I think you know, we played really well today for that first half, and you know, if I'm honest, I don't think we recovered for the goal we conceded just before half-time. But you know, it's an individual mistake, but Karen has carried us at times this season. She's a fantastic goalkeeper, and in no way should she let her head get down from that. It's football. You're going to make mistakes, and I think as a group we can learn from this and make sure that we're better. Yeah, in terms of that second half, where do you feel that the game got away from you? I think psychologically, I think first half we were brilliant and we deserved the lead. We deserved to go in at half-time 1-0 up. Like I said, just a little moment, a little lapse in concentration, and I just don't think we recovered psychologically from that. But that's something you can learn from, and I think that experience will make us better going forward. You know, we've seen you being crowned champion so many times by now, Ian. I know it's your final season with the club as well. How heartbreaking is that you won't keep the title for one more season? I think it's not really about me. I think, you know, I've had some unbelievable moments, memories that I'll have with me for the rest of my life. You know, Cardiff City have given me everything, and I've given everything to Cardiff City, and I think would it have been nice to crown it off with a league title? Of course it would, but I think I'm just so proud to lead this team. I've been proud to lead this team for the last 6 years, and I think this team can do great things still, and still got a cup final to look forward to, so there's still a lot to play for, and we just have to, you know, congratulate Wrexham, congratulate their staff. You know, they're a really well-run club, and like I said, over the course of the season, all being said and done, I think they deserved it. Ian, I appreciate your time. Thank you. Very good. Wel, dyna ni, noson hanesyddol iawn yma ar y Cae Ras.
Wrecsam, fel i ni'n gallu gweld, sydd newydd cael eu coroni'n bencampwyr Cymru, y dreigiau sydd yn dathlu emosiwn pur yma ar y Cae Ras. Llongyfarchiadau enfawr i dîm Jenny Sugarman yn wrtho fi a'r tîm i gyd yma, nos da.